Byron, you did not do anything wrong. You're playing on your own house. You don't have anything to say sorry for. Dude, I fucking hate this song. Sorry. Literally hate it. And boundless possibilities. They're showing this in English for JP Fanfest? I dare say our destination will soon be in sight. That's weird. Enjoying yourself for a change? No worries. Oh, thank God. I know Helmuth also hates it. It's just, it's the vocals. I do not fuck with the vocals, dude. Come now. There's no cause for panic. They always do? Yeah, that's weird. Yeah, like this is all fine. It's just the part with the vocals I don't like. This is all good though. Is it loud enough, by the way? Loud enough for you guys? Should it be louder? For a worthy opponent. It's good? Okay. You sing it better then. Okay. Oh, hi, Susan. Yeah, I don't think it matches either. Yeah, I agree. I love that everyone was so positive that it was Corsair. And that it's not Lamau. Grandma, full screen it. But then I'm blocking it. I'm blocking it. I'm literally blocking it though. It's not in front of me. Please, no female Hrothgar, please! We've let the furries win too much already. Yeah, I like all of the songs that doesn't have vocals. Give me to my guess. I know they are gonna add female Hrothgar. They are going to, but agree, Gray. Agree. I agree, Gray. I agree with you. Pictomancer! Pictomancer! Let's go! Let's fucking go! Look, my friends. Behold the scene of our next great adventure. You and your adventures. I trust you have not forgotten the true purpose of our voyage? At last we are come to the land you call the New World. My home.
proud. Fucking disgusting, bro. All right, now all the furries are gonna come out and they can live their fucking ERP dreams. Great. Great. I mean, we can't have anything nice because of furries. We only get summer 2024? Maybe they'll give an actual date later. The furries need a haven? No, they don't. You don't need a haven for people who crave bestiality. They do not need a haven. No, they don't actually. Their haven can be like prison or something. It did look like Nala, yeah. What is he wearing? He's wearing a baseball jersey? He's running! Yo, look at him go! It's like 10 minutes later, he's still running. He's like, why the fuck is this so long? That's true, they do love baseball, that's true. New job? New job confirmed. Baseball player? Home runner? Catcher? Hitter? 皆さんようこそお越しくださいました。ファイナルファンタジー14プロデューサー兼ディレクターの吉田です。よろしくお願いします。よろしく。Yeah, new limited job is just a baseball player. もうサイリウムの数がすごくてちょっと動揺しております。ありがとうございます。Hi guys, thank you for coming today. My name is Naoki Yoshida, producer and director of Final Fantasy XIV. Fresh cut, dude, so true. New glasses too, グローバルファンフェスツアーの鳥となる日本のファンフェスティバル、いよいよ開幕です。ただですね、新年1月1日、能登半島の方で非常に大きな地震があって、被災された皆様に I agree, proud. 心よりお見舞い申し上げます。Big agree. I definitely think Pictomancer was the much more interesting and exciting 非常に困難な状況から1年ね幕開けとなった日本なんですが、僕らやっぱりゲーム開発者にとって特に Final Fantasy XIV にとっては much more likely to be Pictomancer than Green Mage based on the お帰りなさい hint と we were given. 楽しい世界がしっかり作られて維持されていくことが我々の一番やらなければいけない仕事かなと思っておりますので、全力でそれを取り組んでいこうと思います。 What even is Green Mage? I haven't played other Final Fantasy games. X でもちょっと拝見したんですけど、まあやっぱりいらっしゃれなこの会場に来る予定だったのがいらっしゃれなかった光の選手の方のコメントも拝見しました。ただそこに書かれてたのはせっかくの機会なので自分が行けなかった分まで皆さんに楽しんでほしいというふうにコメントを拝見しましたので、この会場にいらっしゃる皆さん、そして配信ご覧の皆さん、僕らも含めてですが、とにかく楽しく目いっぱいやって、皆さんに力を届けられればなと思ってますので、どうぞ楽しんでいきましょう。さあ、じゃあちょっとコメントもですね、今日ちゃんと返しをもらっているので、 Releasing 2 DPS jobs. ニコニコ動画がござい Tank ます。 and healers in need. Tank and healers in need, 楽し dude. むのが仕事だって。イエーイ、吉田見てるって、これ必ずありますね。あります、見てますよ、見てます。はい、こちらは、YouTube と、Twitch です。新ヘアスタイルってそれか、それ吉田の新ヘアスタイルなだけだ。よろしくお願いします。ファイナルファンタジー14新生10周年ということもありますし、世界中の光の戦士の皆さんのおかげ、それに支えられてですね、まさかのこの東京ドームでの、開催となりました。そのお礼の意味も込めてですね、すいません、世界中の、光の戦士の皆さん、基調講演、7.0 の情報を楽しみにしていると思いますので、ここだけはすいません、英語
同時通訳通訳対応でやらせていただければと思います。全世界で盛り上がっていきたいと思いますので、日本のプレイヤーの皆さんもご理解いただけると大変助かります。Yeah, I saw chat. I know, I heard that. Yeah. さあというわけで基調講演の通訳パートナーはリード英語翻訳者のケイトさんです。さあケイトさん入ってきてください。 and they can be put together into a staff. どうぞよろしくお願いします。And hello to everyone on stream. I am Kate, the lead English translator, and I am once again here to tell you what Yoshi-P says. さすが英語お上手。 Well, no, I guess the translator for this stuff isn't the same as like the head of the localization team, ロンドンのファン right? フェスの時にはケイトさんねちょっといろいろ I wanna have a fucking talk with the localization team, だったんですけど、どうですか 7.0 の翻訳作業順調ですか？順調です。お、即答で順調。I was unable to attend the London Fanfest because I was very busy working on 7.0, so Koji thankfully took over. But it is going well, our development progress, and I am making sure to fuel my motivation with a lot of tacos. So, tacos を食べることでモチベーションをバフしながら頑張ってます。そんなにタコスね。Oh, can you do better? まあそうで、まあグラハティア見ればタコス食べたくなりますよ。あ、なるほど。If you see Graha, you want to eat the tacos. It's not weird. It's not weird. さてさて改めまして、ファンフェスティバル in 東京ドーム夢のようなファンフェス幕開けをお届けする2日間、その幕開けは僕の基調講演からスタートします。その内容はもちろんこちらになります。So once again, welcome to FanFest in Tokyo. Summer This 2024. is a dreamlike FanFest being held in Tokyo Dome. And we want to kick it off with my keynote, the subject of which is, of course, 拡張パッケージ黄金のレガシーの最新情報をお届けしてまいります。 the newest information on our expansion Dawntrail. I want a date. I want a date. そして気になる発売日なんですが、きっと3つ目のファンフェスだから発売日出るんだろうなと思っていると思うんですが、すいません、計画上の日程はもちろん決まってはいるんですが、現状ギリギリまでちょっとすいません、スケジュールの最終調整確認をしております。 I mean, no, the volume's good. So given that this is the third FanFest, you're probably expecting us to announce the release date of Dawntrail. Unfortunately, though we do have an internal date that we are targeting, we are adjusting the schedule, making sure it's fine-tuned as much as it possibly can be before announcing, so we will not be sharing that today. なんで慎重かというとですね、皆さんよくご存知かと思いますが、今日月のフィナーレでですね、私ゲーム業界人として人生初めての延期を、させていただくということをしてしまいましたので、ちょっと今回はまあたとえ数週間だろうが、そういったことがないようにギリギリまで、しっかりした日程調整するためにあとほんの少しお時間いただければと思います。 I know. I'm trying to schedule some If you're stuff as wondering well. why, well, it's because, as you know, for Endwalker, for the very first time in my career, we had to delay the release. We don't want that to happen again, even if it's just a few weeks. Yeah. So we are taking great care to make sure that our schedule is on track before announcing, but we will get you that info as soon as we can. もうコメントでですね、10月か夏じゃないよなっていうコメント溢れてるんですけど、大丈夫です。夏って言ったら夏です。 Okay, good. They're plowing the roads People are saying, outside you mean because it snowed a October lot today. then? It's not going to be summer. It's going to be October, but I don't isn't think it? I No, might pick it no, up. it will be summer. ちょっとファイナルファンタジー16だってサマーって言って6月に出てるんですよ。 We said in 16 we were going to release it in summer, and it came out in June. スクエニ時間じゃなく、14時間の夏でちゃんと出すようにします。 We will not be releasing on Square Enix time. We will be releasing on 14 time, which means properly in summer. はい、できるだけですね、早く発売日の情報をお出しできるように、頑張りますので、ちょっと別の次の機会で、させていただければと思います。すいません、よろしくお願いします。 So we will work very hard to get you that info as soon as possible, and we'll have it for you next time. So thank you for your patience. さあでは本格的に
黄金のレガシーの中身についてお話ししていこうと思いますが、もちろん皆さんが一番気になっているのは Of course, let's talk about the content of Dawntrail and the thing you're most looking forward to. 新たなジョブの追加ですよね。 A new job. さあ気づきました？どんなジョブでした？ Did you figure out what job it is? だ聞くとリルムって言われたジョブ名じゃない。 That's not even a job name. さあ僕があれこれ説明する前にですね、動画で一番最初その動きをご覧いただこうと思います。 But before you hear from me, let's see it on video. それではどうぞ。 It's so cartoony. It's so cartoony. ありがとうございます。 Thank you. I hate the outfit. 黄金のレガシー Loathe 新 it. ジョブ第2弾はピクトマンサー、筆を武器とする遠隔魔 Very 法 goofy, very DPS となってい cartoony. ます。 Yeah, The definitely second very job of unique. Dawntrail will be ranged magical DPS I don't wielding a know. brush, the Pictomancer. さあ皆さん予 I am 想 so の方 really は excited for 当たっ Pictomancer. ていたでしょう I just don't か？ like the outfits. Did you guess correctly? I don't know if I like how cartoony it ラスベ is. ガスのね、 I don't know if I like how ファンフェス cartoony it でちょっ is. とね謎の僕 T シャツ着てましたが、 Yes, they have been Yeah, Adrian. at Yes. Las Vegas Fanfest, I wore a very mysterious T-shirt. まあうまいことなんか2つのジョブのヒントっぽくなったのかなっていう気がします。 I feel like it was a good hint for both jobs. It was. はい。ピクトマンサーはですね、FF6 に唯一登 Yeah, it's 場 like したジョブに Smeargle なってます with。the big hat. Pictomancer was the only job to debut in Final Fantasy VI. ファイナルファンタジー6では筆を使い敵のこうイラストを描いてね描いたその敵の、 Oh, yeah, 技を使う oh, yeah. というジョブでした。 In FF6, Pictomancer used their brush to draw their enemies and therefore use their techniques. ファイナルファンタジー14ではその描くという部分を発展させ Why do I feel like this is just さまざまなモンスターだけじゃなくて絵を描いてそれを魔法とし You know て what I mean? 攻撃や補助など You know の what I mean? 効果を発動させていくという見た目にも非常にユニークなジョブになってます。 FF14's Pictomancer has a bit broader of painting skill. They can Because in paint 6, not it only is just Blue Mage. monsters, but landscapes Yeah, and like other Blue things, not just the enemies that they are currently facing. And they also have a very unique appearance. 暁のメンバーであるクルルが今回ピクトマンサーにジョブチェンジすることになりました。 And the Scion Kryl has become Pictomancer. ね、クルルずっとちょっと戦えなくてね、お留守番 I が don't 続 know. い I て don't know. I don't think they're いたん gonna で show any 頑張ってくれ job たんだ stuff と思い here. ます。 Because Kryl could never fight before, right? She was always sort of stuck watching things at home. This makes more I sense. think she Yeah, probably yeah, tried yeah. really hard to take on this new role. 吉田はピクトマンサーのコスプレをしないのかっていうふうに、目に入ってきておりますが、さすがにこのジョブ、50歳のおじさんが、コスプレするのは厳しいものがあると。I'm seeing people saying, why isn't Yoshi P cosplaying the Pictomancer? But honestly, I think it would be a little bit difficult for me as a 50-year-old man to portray the image of this job. その一部からっていうのをちょっとやめてもらっていいですか？ People are like shocked. スタッフ真に受けるんで。というわけで今回はですね僕の代わりにですね Instant housing. 素敵なモデルさんに、新ジョブ衣装を着ていただいてます。
But in my place, we do have a wonderful model who will be showing off this job gear. ご登場いただきましょう。どうぞ。 Let's call her out. いや、さすがでしょ Wow, impressive. I hate it. う。可愛いの声ありがとうございます。どうですか She's- って she's 見てくださいよ。 She's fantastic. She's doing a great job, but See, this wouldn't be a good look on me. it just ちょっと looks like コ a メントの dancer 会場 outfit. 一斉に大丈夫似合うよみたいなのやめてもらっていいですか。 Everyone keeps saying, no, it'd be fine, it'll look great, please stop. こちら新ジョブピクトマンサーのジョブ専用装備をまといイメージキャラクターとして登場していただきました。 So our model here is wearing the job outfit for Pictomancer. 着心 Yeah, 地 it's はいかが literally です like か。 dancer gear. How does it feel? 良い。 Good. なんか俺の装備もクオリティ高かったけど確かにすごいな。 My gear was I do also like the high little- quality, but man, this is The little impressive. paint backpack. ではピクトマンサーのね、紹介が終わるまでちょっとステージ上に一緒にいただきましょう。 If you could stay up here while we finish introducing Pictomancer, that'd be great. ではピクトマンサーの Her 特徴を dang 見てい cheeks こ are うと gonna 思 hurt い from ま smiling. す。 She's just like, So let's look at the details of this job. まずロールに関しては先ほどお伝えした通り遠隔魔法 DPS で装備枠はキャスター枠になってます。 So this will be ranged magical DPS using the gear of casting. everything is so loud. そして筆とい Yeah, う the 専 brush 用 weapon の is cool. 武器を使います。 Yeah, And they should start have at 80. a Yeah. special weapon that is their brush. コメント配信そろそろそのコスプレした吉田の腹が見 I'm た not かったとか crazy about そう like いうのはい this いんで specific weapon, but I like 集 the 中 brush して as a weapon. 聞いてもらっていいですか。 I see you all on the stream saying you wanted to see my midriff. Please stop and pay attention now. こちら対応クラスはございません。最初からジョブの状態で戦えます。 So there is no requisite class for this job. You can just start from the job itself. そしてスタートの初期レベルは80からとなっております。 Starting level will be 80. It's very weird. ジョブクエストの開始位置はグリダニアとなっております。 And the job quest will be beginning in Gridania. 黄金のレガシースタートの際には条件を満たしていればすぐにでも使用可能となっています。 Thirsty So peeps long need to as leave the you've man alone. That's what I'm completed the saying. requirements, you will be able to pick up this job right as soon Like, as you okay, get into that's a Dawntrail. real person you're saying that そうな about. んか Let's グリ chill ダ a ニ bit, you ア know. でジョブクエスト開始するの久しぶりなんですよね。 It's not a It's been a fictional long time character. since we had a job quest start in Yeah, it's Gridania. は Gridania. い、結構特徴的なジョブクエストになっておりますのでジョブクエスト自体も、お楽しみください。 The job quests themselves are also very unique, so I hope you'll look forward to that. Like if で that は was 続いてバトルのイメージに a 行きましょ woman う。 they were saying that about, Now like if let's talk Yoshida was a about what they're woman, like in combat. ま that would have ず not 先ほ gone どお over 伝え as し a た joke, 通り you know. 筆に魔力を込めて描いたイメージそれを力にして戦うのがピクトマンサーです。 As we mentioned, the Pictomancer concentrates aether in their brush to release their power by drawing pictures. 絵画魔法というジャンルの魔法を使います。 It is the magic of an artist. さらにですねファイナルファンタジー16のピクトマンサーはね相手のモンスター自体の絵を描くっていうジョブだったんですが、 The Pictomancer in 6 was drawing just their enemies. ファイナルファンタジー Magic of 14 an では artist 相対する敵に関わりなくさまざまな生物や武器さらには風景を描いて効果を発揮させます。 But regardless of You do. what enemy they're facing, FF14's Pictomancer can draw creatures, weapons, and even landscapes. 結構あれですね VFX、エフェクトと呼ばれるものもピクトマンサー専用のタッチでちょっとね、ドローイングされたような形でかなりね試行錯誤を繰り返して作っています。
We have quite a few original visual effects for Pictomancer to really So maybe make the it look different like they landscapes will are be like- drawing. 絵を描く I just hope it doesn't ため end up に being は like summer, 詠唱時 right? 間 Where があ like りますが you pick a もちろん landscape そ and then れを it's like you 補 have う certain 詠 abilities 唱 you 魔法 use とか while in that アビリティも landscape, 存在し and て then い you ま go to the す next one. Of course, in order to create a work of art, it's going to take some time. But to go along with that, you will also have instant cast spells and abilities. ピクトマンサーは自身が攻撃するだけでなくパーティーを強化するような魔法も一部持っています。 And the Pictomancer does Another not Viz range. simply attack, they also have magic that can buff their party. サポ Yeah, I ー was トジョ thinking ブ maybe と the- いうわけではないので、まあそういったところ結構気にされる Maybe 方 it'll い be ると like 思うんですが、 Bard, サポート right? ジョブと Where いう you わ have け your ではない different ですが、 landscapes and 黒 it's 魔 like 同士 Bard のような songs, maybe? 攻撃特化ではないということだけお伝えしておきます。 We wouldn't say it's a full support job if that's what you're thinking, but it is not quite so attack focused as something like Black Mage. ちなみに普段遠隔魔法 DPS キャスターやってるよっていう方どれぐらいいますか？ Who's playing ranged magical DPS right now? 結構いますね。 Quite a few. ピクトマンサーはちなみに蘇生魔法は持っておりません。 Pictomancers cannot res you. さあではちょっと頭の中イメージできたかなと思いますので先ほどの動画もう一度ご覧いただこうかと思います。 So I think you have a good idea now in your mind of what Pictomancer might be like. So with that, let's take another look at the video. Couple ideas, couple ideas. The casts seem pretty fast. Except for that one. Yeah, that one seemed like a long cast, but those seem like fast casts. That is a Muggle Beam, yeah. This one is good. Hi. ありがとうございます。新ジョブピクトマンサーいかがだったでしょうか。 Thank you. How was it? 配信の She's a little dagger on the back 先 of にい her. る光の選手の方からですね質問が届いておりました。絵が下手な僕でもピクトマンサ Skill ーになれ speed? ますか Skill って。 speed. So we have a question from the chat asking, okay, even if I am just terrible at art, can I be Pictomancer? 絵が死ぬほど下手な吉田にも使えているので大丈夫だと思います。 I am so bad at art that it is like just so dreadful, and I'm fine, so you'll be fine. 美術1ですって言ってる方いらっしゃいますけど大丈夫です大丈夫です。It does not require artistic skill. はい、ではピクトマンサーありがとうございました。 Thank you to our Pictomancer. さあここでちょっとピクトマンサーに関してですね Why not just 500 different ド types イ of ツ語の stickmen? プレイヤーの皆さんに一つお知らせがございます。 Now we do have one announcement about Pictomancer for our players playing in German. これまでファイナルファンタジー6のオリジナルそれからピクセルリマスタードイツ語版では、ジョブ名をですねこのように表記してました。今パワーポイントに映ってます。 So in FF6, both the original and remaster, Pictomancer had previously been translated as Duplicant. Pictomancer. デュプリカント、まあ多分これ造語だと思うんですけど、デュプリケートってちょっと MMO 用語だとアイテムが増殖するみたいなのでちょっとうってなるんですけど。Yes, duplicate has a bit of a special meaning in MMOs, you know, dupes of items. でおそらくですね、まあモンスターをコピーする、デュプリケートするような多分イメージで当時ドイツ語のジョブ名作られたんだと思います。But at the time,
because the job was in fact duplicating your enemies, that's why they translated it with a name that means duplication. It's literally Blue ただ Mage. 実際こうピクトマンサーというジョブに関して Oh, yeah, その that's gonna 敵 be の姿を from コピーするだけではなくて UFO mount from いろん last な絵を Fanfest? 描くってい Wait, う what? If 遊 it's びを not Hildebrand? ピクトマンサーに作っていこうとすると Proud? どうしてもジョブ名とイメージの開きが出てしまうので今回FF シリーズ全 No, 体 I'm で not saying 協 Blue 議 Mage をし is てで like す a ね bad 14の job ドイ or ツ語 like an 版では今 unfun 書か job, れ but it's て just like いるように it どちらかという seems と like ピ we クトマンサー already に近い have Pictomancer. こちらも造語に It's なり just ますが different ジョブ名 visually, を but it's like we have 作りました Pictomancer in Blue Mage already, but it's a limited job. However, because you know? 14's Pictomancer is focused around creating original works of art, not just duplicating, we thought there would be quite a gap between the name Yeah, if this we is the use the JP legacy Fanfest. translation. It's in the Tokyo so Dome. therefore, for all of the FFs, we will now be using this new name, jellyfish? Pictomant. まあ The jellyfish are with the 今後 Omicron. The また Omicron 新 are たな the FF シリ skinny ーズで black ピクトマン robots. サーが登場する際には今回作った No, that- ピクトマントという Yeah, the ドイツ jellyfish 語 mount 表 is 示 what を you 使 get ってい from こう it. と思いますので I don't know ミ what スは Proud ない is ので talking ドイ about. ツ語プレイヤーの皆さん The UFO しっかり協議した上で mount? FF シリーズ全体として No, 決 no, め no, ましたの it's でご理解いただけますと助か Proud, ります no. So in future Final Fantasy It's not in the games, game you yet, will see, Justin, but it will be Pictomant from Hildebrand. as the It's name for in the this Hildebrand job. quest. So please know that's not It's a like a mistake. jellyfish we didn't UFO. forget the No, old name. it's This is literally choice we a made jellyfish. for all of Final Fantasy with everyone involved. So thank you, Hi, and Jigurino. we hope you'll enjoy the new name. Yeah, most likely this is what, yeah. まあやっぱりこうシリーズね歴史が長いとこう発 Yeah, 展 they showed a していく UFO 中で当時ねその限定した The 機 UFO 能 from に the 対してだ Hildebrand け quests. 名前を付けたものが後になってねこうそれを拡張しようとすると噛み合わなくなるっていう結構例かなとは今回思いました。 Honestly, when you have such a long-running series as Final Fantasy, you will run into these cases where what made perfect sense at the time is no longer working for us, and this is a great example of the sort of stuff we deal with. ただやっぱりシリーズの可能性とか発展性ということを考えたときに変更しなければいけないというタイミングがあるというのも今回しっかり議論した上で決めましたので、まあ似たような事例ね今回はドイツ語でしたけどいろんな言語でまた出てくる可能性もありますので、なんとなく頭に入れておいていただけると助かります。 But you know, as we grow and develop as a franchise, we really need to adapt in the way that is best for Final Fantasy's future. And this time it only affected German, but I think it will probably happen in all languages at certain points. So just remember that that's what What we're bearing in percentage mind of when we the make these player base is decisions. German? I'm さあ curious. では続けて I さ don't ま play ざ on まなキャラク EU, ターが so 登場す I る have こ no の clue. 黄金のレガシーそのストーリーについても、触れておきましょう。 So let's move on Does to anyone the know, like, a story rough of number? Dawntrail, Like percentage which will or something? feature myriad characters. 今回皆さんにお届けするのは再三英雄光の戦士への最高の夏休みとお伝えしてきまし You た。 said a random damn number. As we've mentioned, we will be giving you the Nine greatest long summer Atlas. vacation a warrior of light could have. 新たな冒険そしてそのバカンスの目的は西方トラル大陸になります。 The site of this vacation and our new adventure will be the continent of Tural. 依頼されるのは You see that トラル大 transition? 陸にあるとある王国の王位継承霊星の助力です。 And the reason we will be going there is for the right of succession for a nation over there. Okay. Japan, 29.42%. United States of America, 29.16%. Who has requested Germany, our help 5%. Canada, こ 4.16%. ちらのキャラクター UK です。 and Is Northern her. Ireland, 3.3%. So, トラル大陸の王女ウクラマトというキャラクターになり that ます doesn't equal This character is 100% though. Wiklamat. She's the daughter of the current ruler So, of Tural. なんとなくねあんまり見たことのない種族にも yeah, technically, 見えるんですけれ yeah, ど Germany is the third I largest, feel like I but haven't seen this 5%. before. ミコってだよね多 Oh, 分 it's ね only the top 5. Is it a Mikote? Oh, top 5 そうですよね。 countries. Lol. 多分ちょっと体質的にちょっとモフモフ Furry してる talk. ミコってだと思います。 I think it's just a really, really fuzzy Mikote. まあ、それしかないですよね。そうですね。まあまあじゃあ気にしないで先進みましょ Don't worry about it. う。この王位継承レースというのはさまざまな候補者が入り乱れて競うものになっています。 So in this right of succession, we will be competing with other various contestants for the throne. その
王位継承レースの道中ですね、さまざまな気づきやドラマが待ち構えています。And there will, of course, be a lot of revelations and various dramatic turns along the way. まあその王位継承レースというからには他にも候補者います。Of course, as a contest, we do need people to compete against. さらに暁のメンバーがそこにどう関わっていくのか、それらはぜひ皆さんの目でお確かめください。And so I hope you look forward to finding out how exactly the other scions play into that competition. 今ご紹介したこの新たな登場人物であるウクラマトなんですが、いよいよパッチ 6.55 のメインクエストパート2から登場となります。As for Wuklamat, who we've introduced today, you will be able to meet her in patch 6.55 part 2. 早速ですね、非常にキャラ性強いキャラになってますんで、ぜひですね皆さんの手で、新しい物語のまさに序章をですね、体験していただければと思います。She is a very strong character, so I hope you look forward to getting to know her. そんな気になる、分かったじゃあパッチ 6.55 はいつなのかねと。Okay, so you're wondering, I'm sure, when is patch 6.55 coming out? パッチ 6.55 は1月16日公開となります。It'll be coming out on January 16th. さすがにね、来週週明けはすいません、ちょっと僕らファンフェスの疲労で倒れているので厳しいので、だから1週明けて、リリースさせていただきます。Obviously, after Fanfest is over, we are all going to be passed out, so we're taking a week and then releasing. なおですね、すいません、パッチ 6.55 は24時間メンテナンスを予定してます。And also, we are planning to have a 24-hour maintenance for this patch. これはですね、パッチ 6.55 の公開作業に合わせて皆さんの日本の全データセンターの各種、まあいわゆるサーバー機材ですね、まあものすごい高性能サーバーがたくさん並んでるんですけど、それを最新の機材に全て入れ替えるという作業を同時に行わせていただきます。This is because we will be replacing the entire Japanese data center infrastructure with newer machines. これによってですね、さらに安定性増しますし、いろんなことが、まあアイテム関係だったり、まあ土地だったりハウジング、いろんなことまたやりやすくなりますので、それらのメンテナンスとそれから最新機器への入れ替えということを、今回やりますので、すみません、ちょっと長時間のメンテナンスになりますが、ご承知おきください。We're sorry that it's such a long maintenance, but this will contribute to future stability and our ability for the servers to handle things like items and housing, so we ask for your understanding. You say housing? では続いて新たな冒険の舞台となる西方トラル大陸追加情報を、見ていきましょう。So let's take a look at some new information about Tural. No. Let's take a look at こちら housing. エオルゼアの全体図ですね、三大洲の西方に位置する巨大な大陸です。So Sorry, on the I'm a map, child. you'll see that it is to the west of the three great continents. こち We'll ら allow it. 左に見えるのがトラル大陸ですが、And on the left is what we've shown you so far. まあ、こちらですね。で今回なんとト There it ラ is. ル大陸というのはですね、南北に大きく、大陸が存在していて、今回の舞台となるのは、その南北トラル大陸を股にかける冒険になります。But Tural is actually a very massive continent expanding from north to south, and we will be going that full length during our adventure. なので最新の、14の世界地図はこのようになっております。So this is the full new map. そしてご紹介してきた今回 Looks like they were 新た not に showing プレイヤー a の little 皆 bit さん south プレイヤータウンとなるのがトライオラです。And this is the new player hub that we introduced to the Yolal. このトライオラ自体がこの南北のトラル大陸をつなぐ橋の役目を持っています。Tuliolol actually functions as a bridge connecting the north and south parts of the continent of Tural. 先ほど公開したトレーラーの方にもこうやって巨大な橋出ていたと思います。As you saw in the trailer, there is a literal bridge. 今回の冒険はこのトライオラを中心 Big ass に waterfall. トラル大陸の南北をまたいでの大冒険となります。
So the Tugliolol will be at the center of our adventure. It will span from north to south of Tural. まあ、南北文化的な統一感というのは、まあ、ある程度はあるんですけど、 Literal. ここではちょっとネタバレで言えないさまざまな出来事により南と北で大きく物語が揺れ動いていくことになります。 There's a degree of unity between the cultures of the two due to certain developments that I will not share here. There will be major story developments in both North and South Tyrol that will change the story significantly. So you can almost think of it as a two-part structure. もちろん一つの壮大な物語、7.0 自体で、そうなっていますが、内容をねやってみると二部構成に近い、新しい我々のチャレンジにも見えるかもしれません。 Of course, the whole story overall Do you guys have is snackies one too? unified story, but you may feel like it does have two distinct arcs when you play through it. では新たなフィールドを、振り返りと新しい情報を交えつつ、ご紹介していこうかなと思います。 So let's both I'm so review good. and take a look at some new information on field areas. まずこれまではスクリーンショット等々でしか出せなかったものをまとめてですね、既存の情報公開した部分動画にして、ダイジェスト動画を作ってきましたので、まずはそれをご覧いただきましょう。 Last night for dinner. So far, we've only been able to show you a few We clips had, and screenshots, but we've put together all the materials we have so far into a collection that we will show you now. それではどうぞ。 We had spaghetti, meatballs, big meatballs, and garlic knots. Berito. Lo mein. That's the Rootin' Tootin'. Rootin' Tootin' West. Desert areas. Alright, jungle areas better. What the hell? It's like a big old teapot. That's pretty. Ass fucking pray, my ass fucking beautiful. Good job, Adrian. Genuinely. Okay, now that's Butamus. That was Butamus. Thank you. Put me there. さてさ Put me て there. かなり冒険のイメージ多いですね。自然地形そういった Beautifully 数 beautiful. 々ご覧いただきました。 So we've taken a look at some natural scenes that really speak of adventure. ではここからはですね、まあ既存エリアの紹介でしたので、さらに新たなエリアを、ご紹介していきます。 But those were areas you've seen before, so let's look at some that you haven't. ちょっと今まで見たものとは毛色が変わるので、あまりすみません多くは語れないです。 These are pretty different from what you've seen so far, and for that same reason, we can't tell you a whole lot about them. その点すみませんご了承ください。 Please understand. まずはすみませんいきなり動画からいこうと思います。 We'll start with a video. どうぞ。 What? It's 突 literally 然の絵代わ it's りに cyberpunk as 会場 hell. 騒然としておりますが、
Yes, that was a pretty sudden change of visuals there. こちらのエリア、まあちょっとね動画の方では本当オブジェクト全然出せない、ネタバレが強くて出せないんですが、エリアの名前をソリューション9と言います。Solution 9. We really can't show you a lot of specific objects from this area because there would be spoilers, but we can tell you it's called Solution 9. That's so fucking cool! What the hell? It looks プレイヤー awesome! の、皆さんが滞在する大都市がトライア Oh, が I だとす love る the とこち color らショータ palette. ウンの状態になってます。 The neon This pink and too, purple will with the function cyan as a dude. town, much like the player hub of Tuliolal. ではちょっとだけ説明をしてお City き of ましょう。 towering facades constructed by an explain it entirely just a different little bit. civilization than that トライオラ of とは全 Tuliolal. く異なる文明によって築かれたメニュー摩天楼都市となっています。 More so techware, this has been no. constructed by a totally different civilization than Tuliolal. まあそんなの見たらわかるよっていう話だと思うんです Yeah, けど。 I can tell I from think fucking you looking can at it. probably tell just by looking. まあ名前の由来はですね、すみません、いろいろご想像ください。ちょっとだけスク I'm sorry, リーンショット Umbra. もお見せします。 But maybe have a think about why it might be called Solution 9. And we have one more screenshot to show you. まあ。もう今まで皆さんが思い描い the てきた Aetherite looks so cool 黄金のレガ too. シーのイメージ Dude. がガラガラと音を立てて崩れ去っていく感じがしますね。I feel like we are loudly destroying any mental image you might have had for Dawntrail right now. すみません、ちょっと So 先ほ it's ど called 言いました Solution が、オブジェ 9. クト So と is は this an ね、 area ネ made タバレが by 強い a ので、いろいろ civilization ちょっと削除 as したス like クリーンショットになってるんですけど、まあ実際にはいろんなオブジェクト they 存在 thought して their ます。 civilization was going to be Like I said, destroyed or we can't something? really show And so you this place was made specific as a objects in this setting because it solution? would be a spoiler, so we've kind of erased them all, and this is just the Yo, background. dude, まあ zero. ビルなのか、施 Period. 設なのか、これね、かなり雰囲気 The が今までと elegance 異なってま wish す。 they had this aesthetic, But this are these style, buildings? this Is this a taste. facility? In any case, it's quite different from what we've seen. Reach. 先ほどもお伝えした通り、このソリューション9、プレイヤーの皆さんのショータウンでもあるので、かなり施設や設備の多い場所となっています。But as I Yeah, mentioned, their it ninth will be try, a yeah. player hub, so you can expect a lot of different facilities and features there. Player hub. どんな物語になるのか、そもそもここはどういった場所なのか、これまでの今までのね 6.X シリーズまでとも異なる雰囲気での冒険、いろいろご想像ください。But you know, as for what this place actually is, what sort of story will take place here, you'll just have to imagine for yourself I have to put something my that cake is down. quite different from what we've seen thus far up to 6.x. ではもう少しだけ新しいエリア紹介していこうと思います。And I'll show you one That's more a area PS5. now. こちらはアートワークとなっています。 This is the concept art. こちら新たなエリア名ヘリテージファウンドと言います。 Wait, is And it this area is called aliens? Heritage Found. もう謎しかないですねこれね。 It's pretty mysterious. 蒸気機関を持ったような列車が走ってます。 There seems I to be a love trains, steam-powered dude. train. I love trains. まあしかもこれアートワークですけど I don't have a reason 手前 why. I've と always wanted 奥 to と go で on a train. 異なったね文明が混ざってるように見えますが、こちらは一つのエリアの中になってます。 And it certainly looks like the stuff in the foreground and the stuff in the background were constructed by different civilizations, but this is all one area. 異 Aliens! 常なほどですね奥側電気 I'm telling に you, 満たされた地域になってます。 This area is absolutely replete with lightning energy. ではここからはですねちょっともう説明ができないのでスクリーンショットだけチラチラお見せします。 But I can't really give you any more explanation than that, so we'll just take a look at a few more screenshots. なので 7.0 黄金のレガシーにはいろんなエリアが出てくるよと思っていただけ Dude, you're れば gonna show us this? 助かります。 And you'll just have to take this in the spirit of there are a variety of areas coming. ではまず1枚目。もう、まあこれまでね黄金のレガシー自然地形とか荒野ばっかり紹介 Okay, して so き yeah, た it んです looks け like ど、 they've まあこういった been 地域もあって experimenting. 複数の文化というのが混在しています。 Maybe, or no, this looks So like far they we've were shown like you a lot of taken fields over and by a natural different scenery, but civilization. as you can see here, there's also these very unique areas Aliens. with cultures intermingling. なんとなくね、うんバレマール帝国っぽいイメージにも見えなくもないんですけど、ちょっと違いますね。 It looks a little bit like Garlemald, but not quite. You want to use the train to travel? It's probably like バレマール crazy だと cheap in 黒 the と赤 prices だ you も saw. んな。 And Garlemald was very
black and red. そして2枚目、奥に見えるのは先ほどのアートにも見えていたタワーなのか何なのか。In our second screenshot here, in the background, you Or can people see time that travel. same thing, whatever it is, a tower maybe? まあ、こういった地域だとしても人々は、ここでたくましく人々は力強く生きています。これらはダンジョンではなく、人々の歌プレイヤーの皆さんが冒険するフィールドとなってます。But even in an area as strange as this, we have Sorry. people living their lives. This 美 is しい not a 人々の dungeon. 歌 is a song from な Maximum んかこ Hormone. こで釣れる I don't say 主 hito-bito. どんなやつなんだろうなって想像すると I wonder what kind of big fish you can fish up here. そして最後、 It's frozen. こんな場所もあり What, ま is す it と just me? いうのだけお伝えしておきます。 There's also this, and that's all I'll tell you. いろんなものを詰め込んだ拡張になっています。どんなエリアなのか何が待っているのかいろいろご想像していただければ嬉しいです。 But what we've shown you is that Dawntrail will have a variety of areas and things to experience, so let your imagination run wild. さあではエリアの紹介をしましたので、こちら友好部族、この地域に住まう部族たちのおさらいをまずはしていこうと思います。 But now that we've talked about the areas, let's talk about the people who live there who might become your potential allies. これまでにペルペル族それからゴブリン族を紹介してきました。 We've already introduced the Pelupelu and the Moblins. もともとですねこの地域巨人族文化も強く根 Which is 付 the いており Vanu, オ the ールゼアとは Gavies. 異なる These ヨ guys フ are カイ new. 族という巨人たちも見受けられます。 So in this area, there is a deep-rooted culture of giants. Though they're not called giants, they are called the WOWIE. バヌバヌ族にも似た姿の Bro, they look ちょっと alien ね as hell. カラフルな種族ですがハヌハヌ族と言います。 Hanu Hanu, We not also Vanu have Vanu. these Bruh. colorful folks who look quite similar to the Vanu Vanu, and indeed they are called the Hanu Hanu. これプロデュースされたライブとかで話す時吉田滑舌悪いなって言われそう。ハヌハヌ族です。 Yes, so they are called the Hanu Hanu. そして何よりですね今回やっぱり注目なのはこちらさまざまマムージャたち登場してきます。 Holy. But the most important part of this are the Mamulja. トライオラを収めている相当の2つの、ね、頭を持つマムージャ I want this as a グルージャ housing ザ item. を筆 This 頭にですね basket, dude, after you eat the 数多 fruit くの from マ it, ムージャ族が登場してき that ます。 basket would go so The hard most as a housing prominent item. example is, of course, the current ruler of Tuliolo, the two-headed Gulul Jaja. But there are plenty of other Gugu Jaja, Boo Boo Mamulja Mama? of all shapes and sizes. まあここでちょっと That's スク what リ I ーンショットで紹介しているのはまあその一部になりますが多様な、部族が登場して物語の中でもその部族同士の多くの価値観というのが、物語上提示されていきます。 What we're showing you in the screenshot is but a small sampling. He simultaneously looks like a kid in the and an story, old I man. think you'll find that the Mamulja are very diverse, including their perspectives and values. まあ彼らと光の戦士である皆さんが出会いどのような冒険の道を進んでいくのかそしてプレイヤーである皆さん自身が今回の物語からどういったものを感じ考えていただけるのか僕自身も非常に楽しみにしつつ制 He 作 doesn't を look 進めて happy い at all. ます。 He's like, I'm really looking forward to seeing how meeting the Mamulja will change your adventure and also how you specifically will feel about them and what you will take from this story. さてさてじゃあここからはですね各種システムのアップデートそれからコンテンツについて、お伝えしていきます。So now let's move on to system updates and more details yeah. about the individual content. 9? 現状 Okay. お伝えできる最新の情報をすべて盛り込んで 7.0 全体をお話ししていこうと思います。そして 7.x シリーズにも触れていきます。So we will be giving an overview of all of 7.0 as well as 7.x, including as much new information as we can share right now. まあすみませんまずは何度もお伝えして恐縮なんですがついに皆さんのレベルキャップが100になります。 As we've said a few times, the level cap will be raised to 100.
Q14 からやってるよといういいの方どれぐらいいらっしゃいますか？ How many of you have Sorry. been playing since 1.0? お、ありがとうございます。ありがとうございま Thank す。 you. Haha, me. Me when I 皆さん lie. とはね、足掛け13年以上の旅路になりました。 It's been I more know, than level 13 squish. years together. うわ、すごいコメントでもたくさんね手を挙げていただ Well, い you てます。 lied. 本当にありがとうございます。皆さんの I お was か about げ to で say, ね、 Umbra, get your old ass hand up 我 in 々 the 今 air. こんな場所で Umbra and I literally the same age. 各所についてお届けできている Umbra, get your old ass hand up in the の air. で本当にありがとうございます。 Thank you all so much. We've gotten to this point because of you. もちろん、Hi, 申 you're 請 welcome. スタートのタイミングから始めてくださった Can I have special treatment 方、 now? まあ、 Can 最 I 近 get 始 early めてくださった方も含めて光の選手の皆さんがいてくださるからこそここまでね我々開発チームの長い旅でもこの10年あったと思うのでその果てにですねついにレベルキャップが3桁になるとこれ長く続けられないと到達しないので本当にありがとうございます。Of course, all of you who joined from 2.0 and those of you who have started playing recently as well are equally important. We could not have gone on this long, long journey of 10 years without you and reached this milestone of a 3-digit level cap. さあでは今日お伝えしたピクトマンサーも含め、7.0 ではバイパーとピクトマンサー2つのジョブが実装となります。 Sorry, I just repeat things that I So hear. including Pictomancer that we introduced today, as well as Viper, we will have 2 new jobs in 7.0. ちょっと質問してみようかな。 So let's バイ ask, パーやるぞっていう方 who's going to play as Viper? を3割4割ぐらい Maybe ありがとうございます。 25-30%? Yeah. ピクトマンサーやるわっていう方 Who's going to play Pictomancer? I see the same Oh, hands yeah. going up Wow, there's twice. a lot of you. いや何言ってんだよ結局全部やるんだよっていう人 Who's going to play everything? Me! I'm fucking me! 当然やろうみたいな感じでありがとうございます Everyone's like, yeah, obviously I'm going to do that. Thank you. おコメント Emma was でも voting そりゃ twice. そうだ Me, ね please, me. まずはピクトマンサーバイパーどっちもやる結局全部やるって書いていただいてますありがとうございます A lot of folks saying, I'm going to do both. I'm going to play them all. Thank you so much. まあ新ジョブだけじゃなくて他の、既存ジョブに関しても、レベルキャップ解放された新たなアクション追加されますし大きなメンテナンスが入る場合もありますので、既存のジョブもですね、しっかりアップデートしていこうと思います Of course, it won't just be our new jobs. was scary. With the level cap being raised, we will be adding new actions and updating our previous jobs as well. では続いてバトルコンテンツちょっと基礎バトルコンテンツ新情報も含めてですねいろいろお話ししていこうと思います So let's talk about the core battle content, including some new info. もうこの辺り今表示されているものは今回もしっかりありますよ Wait, と Auntie, you being い here? うことをお伝えするだけです Of course, Thanks as for far as being the everything on this screen goes, we no, you just have want to been let you here. know that we will, of course, be adding more of these. I'm out of my mind. もちろん多数の新ダンジョンご用意してあります And of course, we will be having many new dungeons. ダンジョンの制作非常に順調に進んでます The Randall. progress on dungeons is going quite well, Dungeon. actually. 今回はですねその制作が Dungeon. 進んでいてストーリーのネタバレにならないものを動画としてちょっと編集してまとめてまいりましたのでご紹介したいと思います I'd like to show you a video. This is of the dungeons that are well underway, and You also forgot that good will not be morning. spoilers for you. どうぞ I was. I was like, how long is he just gonna stay here? Dungeon. Ooh. Ooh, look at that water. So blue. Crystal clear.
はい、ありがとうございます。まあ初見の方からも言われてますが、まだ曲はモックアップなので、これが最終クオリティだと思わないでねって言ってると思いますんで、お伝えしておきます。I will tell you I have a message from Soken, which is that this version of the music is just a draft. It's not done yet. 制作の方は非常に順調に進んでおります。いくつかのダンジョンはですね、僕の、一時チェック、道中チェック完了しているものもちらほら出始めております。But our progress with the dungeons really is proceeding well. I've gotten to the point of my first stage of quality checks on some of them. 続いて、ちょっと敵側のことを見ていこうと思います。Now let's take a look at a few enemies. こちらすでにご紹介したバリガルマンダやエリミネーターとなんかボス以外にもねちょっとユニークなモンスターいますね。So we have the ones we've introduced so far, Valigarmanda, Eliminator, and there are also some interesting monsters outside of the major bosses. ちょっと筋トレしすぎた感ありますよね。This thing looks like it lifts perhaps too much. なんというか超 His head look like 筋肉質なサボテンダーに見えるんですけど、 Buff どうやら名前 Tar, は Giga Cactar? バレルテンダーという Chad らしい Cactar? です。 Chad Tar? So this super buff Sabotender is called the Barrel Tender. めちゃくちゃなパンチドーンしてくるイメー That ジしか enemy ない lifts です quite よ a ね。 large I amount. can't imagine it will do much rather than just punch In the that heck out assumption, of you you. would be まあ correct. NPC だけでなくね、こうした新たな生態系という Yeah, the middle のを one 持 looks つモン very スターとの出 familiar. 会いというのも拡張パッケージの魅力の一つかもし I れ think ま the せ middle ん。one is reminding me of I a think it's not just the NPCs in the new environment that A are Goliath exciting. final Part of boss. it is experiencing and then the these dude unique on the monsters as left well. reminds me of そしても alt-right. ちろん強敵と戦う上でですね、コンテンツサポーターに関しても What ア is ッ it? プデートが O1S 行われます。And of course, while you're fighting, you will want these duty support updates on your journey. 今回クルルがピクトマンサーにジョブチェンジしておりましたので、ついにコンテンツサポーターデビューのような気がしております。Given that Kryle has changed to Pictomancer, I feel like she will be making her duty support debut. クルルさんおめでとうございます。 Congratulations, Kryle. ちょっとね、僕クルルさんにはちょっと大きな歌詞が1個消せないやつがずっとあるんで。I have a lot of feelings about Kryle. 歌詞じゃない仮だった。もうやばいのが1個あるんでね、もうちょっとずつ恩返ししていこうかなと思ってます。I feel I really owe her one, so let's use this to pay her back. コンテンツサポーターたちはストーリー上でのボスとの戦いというのでも、Yeah, しっかり but a bit 活 more 躍してくれることと思います。I think you'll find these updates very useful when progressing through the Or story. 6 is the dragon? では続いて Valigarmanda. 多数の装備、それから新しいクラフトというものがやっぱり拡張パッケージなので大量に登場してきます。Of course, as it's an expansion, we will have a lot This of is new Weaver. gear and recipes. 今回拡張 7.0 This is で Weaver. 新たに登場する新装備という Miner, のは Fisher, 全て Weaver. 第一次グラフィックスアップデートの Tank? 仕様によって This looks like 最 tank 初 in か the ら middle. 豪華に作られていますので 7.0 の新装備 Wait, の no, クオリティという this ところにも Fisher. ぜひご注目ください。 This is something else. So all of the new Dancer, gear that is obviously. implemented in 7.0 will have the graphics update applied This to Alchemist, it. maybe? So definitely take a look at that quality once you 新しい get ク in ラ game. フト。では開発中ではありますがスクリーンショットいくつか持ってきたのでご紹介します。These are still in development, but we did bring a few screenshots, so let's take a look. This looks like a femboy right there. こちら左から召喚士、侍、賢者、ガンブレーカーとなってますね。Right. Yo, So if from you the can left, dye we this, have if you Summoner, can dye Samurai, this, Sage, and Gunbreaker. this right here goes so どう hard. してもスクリーンショットでは分かりにくいんですが The 今 scarf 回 with the それぞれ little の cape. パーツに異なる素材感というそれから質感、シワの the 入れ Sage 方っていうのまで one? That dyed would be fucking 相 awesome 当こだわって作ってます。 It's a little bit hard to tell from the screenshots, but each element of these outfits, in terms of textures, quality, and details, are really much improved. 今回は特に布系の質感というのがですね非常に豪華になっているのでちょっとご注目いただければと思います。
I think especially the quality of love the cloth this? really stands out. I always hate the little 手 tiny に入れ like た際にはですね headpieces they do. ぜひ The horn is まあ cool. 僕 I は like the ゆ horn っく for り summoner. 一 It 段 makes 落して sense. からでいいのでじっくりちょっと装備というのも見てい I ただ love け the る little と like cape 開発者 poncho に喜ぶ business と with 思い the ます scarf. Of course, over the course of your adventure, once you have time for a break, I hope you'll take a close look at this gear. That would make the devs really happy. Hoya. そしてこちら It's like 講師リ velvet. ーパー先生術師そしてナイトです So here we have Machinist, Okay, Reaper's a fucking hoe, I guess. Astrologian, and Paladin. まあ光の当たり具合だとあれですね貴公子のあたり分かりやすいかもしれないですねクオリティ Velvet Mage. This I looks think so the cozy. quality I love might be this. easiest to see with the Machinist. これら quality 装 of all 備 of は them ブラッ does シュア look really ッ good. プそれから調整というのをリリースギリギリまで、続けていきます And we will continue brushing up and improving Dragon this gear right until release. もちろん、ジョブ専用装備だけでなくおしゃれ装備というところにもご注目ください Of course, it won't just be job gear. We'll also have plenty of fashionable gear for you as well. I love the tie. で with the は装備 machinist も top. ちらっとね、ご紹介しましたので Dude, 次の I 項目 want them to 進 get みた rid い of と the 思います lunchbox All right, so with let's move machinist. on. I hate it. 新たな生活系 Or の give us 大 lunchbox 規模コンテンツやりますよというお話をさせていただいてました We have Not a told you hat. that Yep. there will be expansive new lifestyle content. Yeah, the Reaper hat. I don't 企画内 like 容 the はです Reaper ね outfit at 固 all. まりましたのでちょっとコンセプトア I hate- ートをご紹介していきたいと思います I hate And pieces of finally, our gear or plans just like have come clothing in together, general, so we like do in have real concept life. art of that to show you. こちらです He said it's not going away. またどこ行くんだよっていう Wait. 感じなんですけど Wow, where are we going now? ご覧の通りですね次なる大規模生活系コンテンツはさまざまな惑星に Are we having a moon 訪れて firmament? いただきます So as perhaps you can guess, the next lifestyle content will take you to various different planets. 一つの星だと No, ね never なん mind. かちょっと絵が変わらないじゃないですか今回絵代わりっていうところも考えてですねいろんなシチュエーションの惑星にちょっと行っていただこうかなと思ってい Bro, ます I got chills. I shouldn't have gotten excited. If it was just one, you wouldn't get much variety in the scenery, so we thought we'd give you a bunch so you could get a sense of progress. なんかね西方のトラル大陸 So で it's 冒 not 険だ something to do と with か言ってる Island のに Sanctuary. おじゃあちょっと星行ってき Because て you もらえ have る like か a な bunch み of たい different な people. You're thinking, oh, No all right, minutes. let me go on an adventure to the continent of Tyrol, but let me just pop over to this other planet also. こちらのコンテンツタイトルこのようになっていますコスモエクスプローラーと言います The name of this content will be Cosmic Exploration. こちらのコンテンツはですねソロでもちろん参加することはできますけど皆さんで力を合わせて発展させていくものになっています You can, of course, play this content solo, but it's really intended for everyone to work together to make progress. この向かう先エリアっていうのもですねパッチアップデートが進んでいくことによってテーマとする惑星が変わっていきます And Cosmo with each Explorer. update, the star that you were working on will change. どんな惑星をこう巡っていくのかそこでねどんなドラマが待ち受けているのかメインクエストとは異なりますがパッチ 7.X シリーズ順次こう展開されていく、長期間のコンテンツになっていますのでぜひご注目ください I gotta move It'll be a this. little bit different than There's the no main cake left, but scenario, there's but definitely keep an eye out for this and think about what kind of places you'll visit and what will happen there. Smell is making me feel a little bit sick. あれですねセイントセイヤの話をしている人が多いですね A lot of people talking about Saint Seiya. もうコスモって言ったらもう世代によってはすぐそうなっちゃうんですよね To most of us, if we say the word Cosmo, we think of Saint Seiya in a certain generation. さあ燃やしていきましょう I think of Bloodborne. Let's go. さらなるこのコンテンツの詳細はですね今後またプロデューサーレターライブなどで、 of course. 順次お伝えしていこうと思いますご期待ください We will tell you more about this content in PLLs coming up. さあ続いてはこち Or ら Lovecraft. With, like cosmic horror. 新たなアライアンスレイドにつ Plus 10? いてです Next, about our new Alliance raid. 前回こちらですねアライアンス Oh, right, yeah, it was レイド this. どうなるかというところは、MMORPG としての大先輩でもあり運営開始からねなんと21年を誇るファイナルファンタジー11をテーマにした内容でお届けしてまいります
So as we've told you before, this Alliance raid will be based on FF11, who is our great senpai in the field of MMOs, having been running for 21 years now. 今、開発制作を進めるにあたっていろんなコンセプトアートやイメージアートを進めているところなんですが、1枚ちょっとご紹介させていただこうと思います。 Did we have to We've stay on been that for so progressing on long? this development, and so we have mean, it's still various hard as concept art, fuck. of which we'll show you one today. これご存知ですよね。 Oh, some of you know. 11を多分やってる方はご存知かと思いますが、こ Thought I was ち gonna ら sneeze. 闇王と呼ばれる存在です。 Those of you who played FF11 will probably know, but this guy Yeah, is I called the don't- Shadow Lord. まあどんな I don't have any 登場 like をするの hype for か、 this それから because I 他に never ね played どんなボスと 11 か and I don't know キャラクターが anything 登 about 場してくるの 11. か、ストーリーはどうなるのか気になる部分多数あ But る yeah, かと like 思います。 Helma said, I hope the I'm Alliance sure raids you're are very good. interested I to just hope they're know fun, how but he I don't shows have up, any. what Like, other characters you'll see, Shall I and what the literally story knee is low? overall. こちらもですね、 looks pretty cool. プロデュースされたライブで詳細ね、さらに近づいて I き like た this らお symbol 伝え up し in て the いきます up が、 in the こ sky. のエコーズ・オブ・バナディール、パッチ 7.1 からスタートしてまいりますので、パッチ 7.0 終わって、こちらまたね注目していただければと思います。 Yeah. So we will I haven't give really you heard more anything good details about in future 11. PLLs, but for now, just know that Echoes of Vanadil is coming from 7.1. はい、ではアライアンスレイドを紹介しましたので、こちら新たな物語が開幕となる8人レイドに関してもお伝えしてまいります。 And we have another new story coming with the 8-man raid. さあ、こちらもですね、コンセプトアートが仕上がりましたので、そちらを見ていただこうかなと思います。 We have a concept art for that as well, so let's start by taking a look. That's a dang GPU. So 拡 this 張 is パッケ a ージのね、 GPU. It's a アート graphics card. とかけ離れすぎていて、 What are we 何 gonna なんだ do? This is really different from Okay, our art for the This expansion in looks general. fucking cool. GPU って This 言っ looks てる。 fucking cool. This Is looks this a fucking GPU cool. or This what? looks fucking グ cool. ラフィックボードが起立してるって言ってる。 I definitely This is see a fucking graphic cool. board in This there. looks fucking cool. This looks fucking cool. This looks fucking cool. This ツイ looks ッチと fucking cool. YouTube、特にツイッチがですね、すごい型番めっちゃ連呼してますねみんな。Yeah, he's reading comments that people are saying You all on know a lot about this Twitch and hardware. YouTube live streams. まあ一体どこなのかね。 In collaboration with そう NVIDIA, we bring you the new なんだかさっぱり raid. わかんないと思います。 You got the But RGB what lights in. is this? I'm sure you have absolutely no idea. New で raid も皆さん RTX グラボっぽいなって言ってるやつ、あれがレイドの舞台です。 But that thing you RTX, think looks like a graphics board, that is actually the 718 stage for our raid. 冷却したくなるって言ってる。 To do this raid, you have to こちら have レイ this ドタイトル決まっておりま requirement, this す。 PC requirement. The raid title has been decided, and it is 四天のザ・アルカディアというシリーズが、こちらレイドタイトルとなります。さてどんな物語になるんでしょ The Arcadion. What sort of story will it be, I wonder? う。こちらもですねレイドならではの多数の新キャラクター登場予定となっています。 Of course, there will be a myriad new characters coming with this raid. Yeah, it does a little bit 物語 business, はですね but they did say that they were gonna be done with 完全 Ascians, オリジナ I'm ル pretty ストー sure. リーとして、今制作が進んでおります。 And the story I know, itself will proud. be a That's complete exactly what I just thought. FF14 original. That's exactly も what ち I ろん just で thought. すねストーリーを進めていく、難易度ノーマルと、難易度が高い霊式それぞれちゃんと用意してあります。 Of course, we will have the normal mode for you to enjoy the story, as well as the higher difficulty Savage. パッチ 7.0 The accordion リリース Final か Boss ら、Weirdo. おおよそ1ヶ月ぐらいで、ノーマルと霊式と順次公開していく予定ですのでぜひ楽しみにお待ちください。 We will be releasing normal and Savage in sequence about 1 month after 7.0. 同時だとね焦っちゃうんでね。はい。 If it was at the same time, you'd feel rushed, I think. さあでは I 8 agree. 人レイドご紹介しましたので So that is our 8-person raid. 高難易度のレイド大好きだっていう方ってどれぐらいいますか？ And who likes the highest difficulty raids? ありがとうございます。最近ね、絶言ってる方多いんですよね。 Oh, a lot of people playing Ultimates. さあ、次は新たな
絶に関してのお話です。And we will have a new Ultimate Raid. 次なるですね、絶も現在企画制作順調に進んでおります。The planning and development for this is already moving along. さて、今回何がテーマになるかと言いますと、As for the theme, 何でしょう。 what will it be? 聞いてみよう。ゼノス。Xenos. こちらどうですか、どなたか。死生獣。ああ、なるほどね。順番に来とるやんと。なるほど、うんと言ってますね。死生獣ね。死生獣以外で何かありま We're すか。 thinking we're going to go in order of. エデン。ああ、なるほど、エデンね。Eden. エデンね。Eden. 次なる別コンテンツは希望のそのエデンのとあるストーリーをモチーフとした内容になります。So part of the story from Eden will be our theme. こちらのアート見覚えもちろんありますよね、光の戦士の皆さん。I'm sure you remember this art. レイドタイトルは絶もう一つの未来という名称になりました。And so the title will be Futures Rewritten Ultimate. この名称ですね、パッチ 5.4 のパッチタイトルにもかかってます。イメージアートもその時のものです。As you know, this is also the name of patch 5.4 and along with its art. 今でもですね、非常に人気のあるストーリーとそれからキャラクターたち、ごめん、それらをですねモチーフにどんな戦いとかシチュエーションが待っているのか、ぜひですねレイド好きな皆さんお待ちください。This is even now a popular story and very popular characters. So please look forward to what we will do with them in this raid. こちらの絶はですね、パッチ 7.1 でリリース予定となっております。I'm crying. We are planning to release this ultimate in 7.1. まあぜひね、ゆっくりちょっと挑んでいただけると嬉しいです。So we hope you'll take your time with it. さあ次、コンテンツのこう継続してアップデートしていきますよというお知らせだけしておきます。Hi, Van. Now just some quick updates on our ongoing content updates. さまざまなコンテンツアップデートをしていきますので、 Ethan, this こ is ち a ら separate thing. I have to We mod have you quite a on few things stream we'll be moments. updating. まあこれらは Blue Mage update,7.x シリーズでも Hildebrand, 順次アップデートしていきますよというお知らせとして受け取っておいてください。 PvP So update, basically, all new you need variant to know is that dungeons. we will be updating all of these things over the course of 7.x. カットシーンコストの非常に高い某ヒルディブランドさんのシリーズですけど、開発チームやりたいということなので、ヒルディまた活躍してくれることになりました。はい。Hildebrand is Wait, did really they say eating up our 7.1? budget with his fancy cutscenes, but the development team really wants to do it. So I there thought they will said be more Savage they were Hildebrand. going to do 7.1. それから PVP のアップデートも本格的に Yeah, they did say a new スタッ limited ツは job. 7.1 からになります。まあ、7.0 はね、皆さんメインストーリーやジョブのレベルアップで忙しいと思うので、 7.1 からいろんなものがスタートしていくことになります。Our major PvP updates will be starting from Sorry, I 7.1 because we feel you have plenty to sorry, keep you I occupied with screamed. 7.0. それからですね、 I'm sorry 世 about 界中で that. かなりお声を頂戴しているこちら、 Okay, seven. Yeah, right, right. A month after. Yeah, 呼ん yeah, でる yeah. ものをちょっとお知らせしておきます。 And we've received a lot of feedback on this subject, so we want to talk a Well, little no, bit they about said new there's going to be field more than one operations. ultimate, Gray. 一部ですね、インタビュー等ではちょっとお話ししているんですが、パッチ 7.x シリーズではエウレカとかボズヤに続くフィールドをイメージした探索型の新たな大型のコンテンツも今計画中です。 I've mentioned this a bit in interviews, but in 7.x we will be introducing something in the style of Eureka and Bolzia, a new field operation. 多人数で参加してですね、攻略を進めていくタイプの遊びとなるように、現在企画を進めています。 This will be something for a lot of players to participate in simultaneously in order to clear. 今後の続報をぜひちょっとお待ちください。
So please I wait a think bit my and neighbor we'll is give you some outside more shoveling information. snow, and いやーで they も 1000% 変 heard わ me ったなと scream. 思うんですけど、エウレカを当初ねスタートした時はエウレカの話はもういいよみたいな反応も結構あったんですよ。Yeah, the times have really changed because I remember when we started with Eureka, everyone was like, oh, Eureka? まあでも諦めずにですねしっかり遊びのねそういった枠の遊びの一つとしてまあアップデートやりきった結果本当にたくさんの人に、ね、楽しんでいただけるような They don't understand. シリーズというか They're コンテ always ンツの loud as 形になって fuck. き It's たの fine. で、ちょっとね一回お休みしてましたが No, I 7.1 シリ leaned ーズ away from the mic. They 次な definitely る heard. 探索型作っていきますのでぜひですね一 But 緒に it's 楽 not. しん It's でいただけ only れば 9 と思い p.m. ます。 and they're literally But outside, we so saw it it's not through like to they're the trying end and to we sleep. worked hard to develop the content into Sure, something that a fireworks. lot of people ended up enjoying. And we have taken a break for a Yeah, while, what but the it will be fuck back are you now and we saying? look forward to developing more similar field operations. そしてコンテンツに関してなんですが Hang on. もう一個お知らせをして終わっていこうかなと思います。 Okay, just one more announcement content-wise. New 欧 limited 州 job. ファンフェスでお伝えしました新たなリミテッドジョブ、まあ、パッチ 7.x シリーズのちょっとね後半で実装とはなりますが、こちらについてお話しします。 Yeah, not even So worth. we announced before that we will be having a new limited job released in the latter half of 6.x, 7.x. ジョブ名だけお伝えしておこうと思い Shut ま up, す。 proud. I scrolled up and saw Today what you we'll said. tell you just the name of this job. Beastmaster. 魔術界を実装させていた That'll be だ cool for a き limited job. ます。 Sorry, I was. Beastmaster. まあリミテッドジョブですので、まあ、ソロで Actually も crying. 遊べるしリミテッドジョブ同士のパーティーでも遊べるような企画というのも今使用作成進み始めています。 As a limited job, of course, we are proceeding with plans to allow you to play solo or in parties with other limited jobs. まあ魔術界という名前ですので何かしらねこうちょっと収集的な要素もご用意したいと考えていますので、まあ、こちらについてもねちょっと 7.x シリーズの後半にはなりますが情報よりアートとかね出していけるようになったら、続報 PLL 等でお伝えしていこうと思います。 As it is Beastmaster, we are thinking of having some kind of collection feature to go with it, obviously. Once we have art and more information, we will share it with you. はい、さて新情報、まあ、交えながらですね 7.0 とか 7.x シリーズの展開をここまでお伝えしてまいりました。 So that is our updates about 7.0 and 7.x. 第1次次グラフィックスアップデートの進捗状況をお伝えしてまいろうと思います。 But I do also want to take a moment to talk about the graphics update and its current progress. 今回はグラフィックスアップデートもですね随分大詰めになってきました。 Yeah, Ethan 今 Blue is バグ currently と the ひたす limited ら戦っているところ The です。 only one. 皆さん And they're の gonna be プレイヤー adding キャラク another タ one. ーどうなっていくのかその種族がどうなったのか気になっているかと思います。 So it is proceeding quite well, but as a massive update, we're Really currently want to contending with crossover. bugs. But I'm sure you want to see how all the different races are coming along. 皆さんのお使いのすべての種族についてちょっとお伝えしていこうかなと思います。 So I will now show Screaming you a wasn't little loud? bit Okay. about each race that you might want to play. まずこちらヒューランミッドランダー男性からお伝えしていきましょう。 So let's start with a Huron Midlander male. ここからはですね皆さん画面を見て Sorry, 左 I don't 側 wanna- I don't が wanna block right 今 now, のグラフィッ so. クスの状態右に新しいバージョングラフィックスアップデートが入った状態を表示していきますので、ご理解ください。 So on the left, we'll be showing the current or original version, and on the right, we'll be showing the new version with the graphics update. こちらがヒューラングラフィックスアップデート版だとこのようになります。 Yeah, it looks So with way the update, better. this here will look like this. Dude, look at the まずやっ hair. ぱり髪の毛の雰囲気というの Yeah, が、まあ、髪非常に明確になってテクスチャー And 解 the 像度 gear. 不足していたものも顔各ねパーツ高解像度化されてかなりね見栄 It え looks するように way なったんじゃ better. ないかなと思い Not ま even す just the shadows. Look at So as the you can look see, at the the pixels, hair is a lot more bro. clearly defined, and also the texture resolution is significantly improved, and the face looks more natural now. でまあ繰り返し言ってますけど
もっとなんかギラギラバキバキにすることもできるんですけど、まあ、皆さんの持ってるそのキャラクターのイメージ、種族のイメージを損なわないようにしっかりアップデートを行ってます。 Everything just looks so much more 違いがいまいちわからん three-dimensional. っていうのはある意味ちょっと Less 褒め言葉 flat, の less ような気もしてます。As I've said before, we could do more, change things more, smoothen things more. Oh my god, but we yeah, do the also wall. wanna Holy shit. keep the image of the characters the same. So honestly, if you think, oh, it doesn't look that different, that's kind of a good thing. さあそれからですね、各種族初期装備、種族装備ありますよね。あれも今回すべてグラフィックスアップデート対応しています。Also, the starting gear for each race will be included in this graphics update as well. チェックも僕のチェックも終わりましたので、初期装備、各種族の種族装備のクオリティ So アッ much プ better. にも Even ご like 注目 up くださ there い。where it's My blurry and quality stuff. checks on that You are can just already see how done, much so better it definitely looks. take a look at that starter gear when you can. 続いてヒューランミッドランダー女性です。Here is the Midlander female. こちらがですね、 Wonderful's shitting himself right 現行 now. の状態。 Here's the original. そしてこちらがアップ God, デー the ト版となります。 hair, And dude. updated. Oh my まあやっぱり髪の毛、 dude, the 質感、それからボリュ hair. ーム表現かなり異なってます。あと唇のね、艶表現なんかも各種族パワーアップしてますね。As you can see, the hair texture as well as the way that the volume look is at this. portrayed are quite different. And also for each race, we've made some improvements to lip shine. あとはですね、頬に落ちてる影をちょっと見ていただければいいんですが、かなり自然 Dude, に the eyes セ look クショ so ンの much 滑らかに、 better. 落ちるようになりました。 I don't know if hopefully And my also, if stream you take a quality look is at the okay and you shadows on guys can her tell. cheeks, you can see that they are much more natural now. Yeah, the first. さあ、続いて First. ハイランダー男性です。 Now we have a Highlander male 新しいバージョンがこちら。 with the new version. まあ、筋肉のね、凹凸、それに対しての This 影 one の looks 表 the 現、 most それから same. 肌ツヤの光沢みたいなところ、 Like I can tell 非 the 常にわかり quality やすい of かと思い everything ま is す。 better, like you know the hair, the I skin think the muscle texture, and definition, everything. as well as the But, like, shadows that go along with it, facial and feature-wise, the shine of the skin are very clear This here. seems to be まあ like 今まではね、 the こうテクスチャーでなんと least かなじませていたみ Like た the い shape な of 部 the 分が mouth, the より nose, 自然 the な形 jaw. になったんじゃないかなと思い You know? ます。 Yes, before we sort of had a mishmash of textures looking there, but it's Doesn't a look lot sweaty. smoother now. さあでは続いてハイランダー女性見てみましょ And now for a Highlander female, う。こちらが現行の状態。 original こちらが Dude, グ this ラフィ hair ッ is クスアッ so プデー cute. ト版となってい and ます。 updated. まあ目鼻立 Okay, ち she っていう looks の very が similar まあ as 非常 well. に鮮明になって、例えば髪の生え際なん Still, かも again, かなり looks way 自 better. 然になったんじゃないかなと思います。 As you can see, it's become a lot more natural, especially around the hairline. あとはこう Yeah, oh 目 my 元 gosh, の yeah. 精悍さみたいなところよりはっきりしましたので、やっぱり目元のキャラメイクっていうのは今回どの種族もかなり Sassy 幅 eyes. が Yeah, this is 広 a が very っ like たと思いま moody す。 face. And around the eyes are also the features are much better defined, so that will allow you to get a lot more The eyes look specific in your smaller character on this one. creation. Like not just because of the dark さあ shadow 続い right て there, はエレ but ゼン見ていきましょう。エレゼン男性です。 Take a look at the Elezen male こちらがグラフィックスアップデート版。 and the updated version. まあやっぱり目を引くのはね、髪の毛 Okay, yeah, の it 詳 looks 細 better. それから This one 耳の also, it doesn't 表現 look の like 自 that 然 big さ of a なんか change. っていうところが結構こだわり It ポイント definitely で does す look ね。 better. What I would notice most about Yeah, that this jump scare. is obviously the details of the hair, as well as the characteristic ears. まああとこの頬骨のあたりの特徴というのも、まあ結構ちょっとポリゴンが露出したような状態だったのが9番なんですけど、今回骨 Yeah, it 格 looks 表 way 現が better. 非常に滑らかになったんじゃないかなと思います。 I can The tell more when cheekbones it's as zoomed well, out, we so were that way having I'm not some, like turning my polygon head issues to look back and before, forth but between them. they look much better defined. まあちょっとね若返って見えるかもしれません。 I know, You yeah, might I'm just look thinking a about bit eating edge as younger and well. fresher than before. 続いてはエレゼン女性、こちらが現行とな So ります。 cute. Here's the The amount original Elezen for an faces are so Elezen pretty. female そしてアップデートされたエレゼン女性こういった形 and です。 the updated version. Dude, she's so pretty. まあもう特にね全体的にやっぱり Hey, can you guys do ポリゴン something の about Elezen 表示数というの animations? が増えたことによって滑らかになって、 Because she これ looks ま so で pretty. 以上にですねイメージを保ちつつ14ならではのリアルさみたいなところにちょっと近づけられたんじゃないかと思います。
So with the increased poly count, I think it's become a lot more natural, and it should be easier for you to get a sense of realism with your character, or perhaps realism in an FF14 sense. あとは額のあたりのやっぱりこうセルフシャドウですね。自分の髪の毛が自分に落ちる。こう Dude, セルフ it's シャド such ウ an が upgrade. ちょっとねこう処理がしきれない状態でちょっと浮いて見えるんですけど、この The 影の everything セルフ looks シャドウ so のあたり much か more なり自然になった three-dimensional. んじゃないかなと思います。Previously, the shadow with the bangs was not very natural, but now it is much improved. あとはこれちょっと素材感の話が分かりやすいんですけど、種族装備のこの首元 Oh の yeah, レ the ザーを texture ちょっ of と見ていただくと、めちゃめちゃそのグラフィックスアップデート版皮の模様が表面体表がちゃんと書き込まれているというか見えるかと思います。You can also see, if you look at the collar of her gear, you can see the improvement to the material quality of the leather. これはグラフィックスアップデートされている I thought he was saying something. The 装 neck 備には looks やっぱ皮の表 wider 現皮の表現もこれ over 一 here, つじゃない just a の little で bit, because like it 同 looks じ皮だと too しても long いろん and な皮の skinny 表 here, 現今 so 回 it 出 looks てき like ま they すの made the で neck a bit 皮 wider や here. 布その素材感ぜひ注目してみてくだ Is さい that just me? Am I With this coping? update, it's not just like there's leather that has a singular texture. There are a lot of different qualities of leather that we were able to portray, and Just a cloth little as bit. well. So definitely take a You close see look. it? Yeah. So like it looks less で like は続いて like 元からイ stretched ケ out メン neck の代名 because 詞 it である looks ミ more コって男 proportionate. 性です。 Yeah, in So proportion, these are exactly. classic pretty boys, the male Mikote. もういいんじゃないかな彼は。 Yes, yeah, yeah. It's pretty good looking already. It costs 14こちら too. がアップデート版となります。 Dude, the This is the hair updated looks so much version. better. こうまあやっぱ唇のツヤとかですね、髪の毛のこうふんわりした雰囲気、目元のこういうシャープさっていうところがよりこう皆さんね調整して生きやすくなったんじゃないかなと思います。The But pretty boys, the fluffy lip hair. shine, the hair and its sort of fluffy texture, Dude, whenever you, like, and the look back and sharpness around forth the eyes quickly- are all improved with this new version. ラハがさらにイケメンになってしまうなこれ。 I think crazy. Graha's going to be See even the more of a difference? hottie now. I know the さあ hair is insane で on は all ミコ of って女 these. 性見ていきましょ And Yeah, let's the take head a doesn't look at look the as Mikote long. female. う。はい、こちらが現行版となります。 This is the original. そしてこちらがアップデート版です。 Oh my And god, the the eyebrows look こ better. の肌の Like, these are 褐色 still って the いう crazy 表現もです eyebrows, ね、 but they まあ look 単なる much これまで better. はちょっと色の調整みたいな形だったんですが、よりこうやってツ Dude, ヤ look が at 出 the せるよう skin になっ texture. It て looks so good. 環境光が暗いとこ You ろ can だと see, 本 like, 当に潰れて pores. しまってたんですけど、暗いところでも、褐色の肌を使っている場合に色が潰れなくなってしっかりこう肌の特徴っていうのが今回出せるようになりました。Right, so with dark skin, previously we only had the ability to sort of change the color of your skin, but now we have this improved shine and depth, so that even if your character is in a dark environment, you will still be able to see the features of your skin. まあ特に面白いのが東京ドームのバックスクリーンの並んでる映像を見ると、まあ同じライティング環境下なんですけど、もう全然やっぱり鮮明さが右と左で違うのがね、あそこ分かりやすいなと思います。 Yeah, if you look at the screen on the back here, we have, it's the same lighting really, but they look totally different. さあ続いて、こちらルガディン男性です。 Continuing on to a Rugadin male. そしてこちら Rugadin が male グラフィックスアップデート版。 This is the updated version. もう純粋に全部パ I ワーア kinda ップ don't みたい like な the lip shine 感 on じになっ him. てます。 Kind of looks I just scary. feel like generally we have powered him up. やっぱり元々のこの顔のね凹凸表現というの He が kinda just まあ looks scary. ルガディン影響が大きい種族なんですが、それぞれがですね自然に馴染むようになったんではないかなと思います。 In general, all of the limitations we had before had a really significant effect on Rugadin faces in particular. Why is she saying But I Rugadin? think that the update has really improved them. 僕のフレンドにもねやっぱルガディンすごいこだわって使ってる方 Oh, いるん 'cause he ですけ says ど Rugadin. さらにねまあそのフレンドがどういった Yes, こ I う did. 調整してくるのか I ちょっ haven't と個 plugged it 人 in 的に yet. 楽しみだった Yeah, りし it's ま right す。 over here. I have a friend who is really obsessed with Rugadin, so I look forward to seeing how he Rugadin. will adjust his character in light of these updates. I should plug it in actually. はい、では続いてルガディン女性いきましょう。 Now let's take a look at a female Rugadin. こちらが現状の状態です。 This is current. Rugadin. そしてアップデートにより And updated. こういった形となります。
あら、ありがとうございます。大きな拍手をいただいてます。ありがとうございます。 Thank you very much. まあ、ルガディン女性、やっぱりこう男性と同様にですね、各パーツ制約の非常に多い状態でこれまでね、On the front, I 開発され know. ていた I know. It was a 状態で ballsy した。 move. So similar to the They're just doing their males, dang job. I each know. part of the female face was really affected I by just the didn't know that's how they limitations said it in we had. Japanese. ただやっぱりこうパーツそれぞれの No, I 精 don't 度 like が any rogue 非常に今回高くなったことによって、まあなんかパーツ感、オブジェクト感みたいなのが減ってしっかり顔全体に馴染むようになったんじゃないかなと思ってます。But because Oh my- we've been yeah, the able lips to are improve way better. each part, they now blend together better. It looks less like they're just sort of a bunch of objects and shapes assembled. あとはこう肌の表現とか、その頬にライトが当たった時のその肌の透明感みたいなところ、何の話してんだ俺、透明感とかそういったところにもご注目ください。Also, the skin, overall, how it looks, sort of the clarity of the skin is also improved. だんだん化粧品のアピールしてるような気分になってきた。 I feel like a makeup commercial right now. 続いてララフェルです。ララフェル男性です。 Next, Lalafell male. Please don't talk about Lollipop for 30 minutes. Please don't talk about Lollipop for 30 minutes. Please don't talk about Lollipop for 30 minutes. もうね、違いがわからないぐらいこだわってアップデートしました。So we actually tried so hard to update this that we maybe can't tell the difference. まあ紙はね、まあわかりやすいアップデートなん Of です course, け they ど、まあ put the most time into 肌と Lollipop か because that's what your 顔も TP ね plays. 見てください。 The hair is probably the easiest to tell the difference, but the skin and eyes have also been improved as well. とにかくララフェルの Yo, look at 男性 the 女性に texture 関 of して the はイメージを scarf. 維持したまま全く変わってないじゃん、でもよく見たらすげえみたいなところ That's に insane. めちゃくちゃこだわりましたんで。 Yeah, We Lollipop got tried the really most work. hard to maintain the image we had of Lalafells while still making the individual improvements. 可愛らしい、まあ、お人形のような、ね、雰囲気っていうのは維持しつつですね、まぶたのポリゴン、このまぶたの上にある丸みとかですね、より自然にしてですね、頬のラインはよりちょっと丸くね綺麗に出るようにかなり細かく調整してます。3回ぐらいリテイクしたはずなので。So while maintaining this sort of cute and doll-like appearance of the Lalafells, we did make adjustments to the eyelids to make them look more natural. We rounded out the face a bit better. Honestly, it took 3 separate tries to go over and over this until we got it right. あとですね、初期装備の Yeah, ちょっ the と scarf 襟 is 元 insane. 見てください。 I'm gonna talk about これ the ま face. での Looks こちらもね insane, 素材に比 but- べてそう素材の質感までこう表現されてる。 Like さっきはね Lollipop 革で faces した are けど just こちら so 布で simple 確認 and できるかと思いま undetailed す。 already. If you You take know a what I look mean? at the gear here, you can But the see gear. that the cloth, similar to the leather from earlier, is much improved. はい、では続いて、ラ God, ラ it フェル feels 女性 so いきま much しょう。 better. Now we'll take a look at a Lalafell female. このようになってます。 So, Maker, did I say It's been Lollipop aren't updated like cute, this. Umbra? I'm sorry, when did ラ I ラフェ say ル女 that? 性もですね、やっぱり先ほどお伝えした通 Excuse り、 me, 男 Amber? 性 When と did I 同じ say よう that? に、とに Putting かく words 自 in my mouth? 然さを徹底して、愛くるしさを残したまま、さらに細かくキャラメイク調整できるように、不審してます。 The eyes As look with so the much better. Lalafell males, we wanted to prioritize making them look more natural while still keeping them very cute and lovable. And we think we've opened up a lot more possibilities for more delicate character creation now. まあ、特に今回ねサンプルとして褐色の肌にしてきましたけど、よりこう顔の滑らかさが分かりやすいはずなので、もう比べたら一目瞭然、どれだけやっぱり動かした時に自然に見えるかっていうところをこだわ ESL っ moment? ていますので、ララフェル使ってる人多分いっぱいいま You すよ can't ね。 blame that on ESL. So with the dark skin, I think it's pretty I obvious said their the faces quality are so of the simple. skin on the face and the depth of It the hardly looks structure like there. anything Do we have a lot changed. of Lalafells here? How does that mean they're not いますよ cute? ね。いっぱいいますよ There's ね。 some, there's some. ラ Oh, ラフェル there's の上の方にもたくさんいますよね。あ、すごい。 See 言 up ってる言 top. ってる。もうそうなんですよ。ララフェルはもうとにかくもう配信でもいっぱいいらっしゃいますね。 And a lot on the stream as well. はい、では続いてアウラ男性です。 Let me see those scales, male. boy. Let me see those こちら horns, boy. アップデート版となって Boom. ます。 Holy shit. まあやはりこう Look 暗い at this, dude. 肌にした時の Holy 肌の shit. 質感表現っていうのはめちゃくちゃわかりやすいですし、
まあそれから Look 角 at とか how 鱗 much っていう fucking も better のに that 関しては is. 皆さんのね、これまで Holy. 公開してきたもののフィードバックを受け Holy. てかなりギリギリまでこだわって調整を Mother 続 of けて God おり takes ま off す。 glasses. Mother of God. So as you can see, the texture of the dark skin is improved, and also we've been taking on board your feedback from what we showed previously, and we are continuing to improve the horn and scales. Good. Yeah, the scales. I'm gonna be honest. Like these scales still need work. 角とか鱗部分は本当にねテクスチャー I'll be 解 honest, 像 these 度 still が need ア work. ップしたもの But が like かなり効果的に効いて beautiful. るんじゃないかな And と the 思 ones い on ま the face す。 look way better I as think well. the texture, the improved textures, really help out with the horns and scales. これでヨハイさんにもナーマが見つかるといいね。I hope a certain man excuse me. can find his Nama now that he's graphically improved. Excuse me, 続いてアウラ UGP. 女 Can 性 you いきま pause? しょ I gotta pee and I gotta get more water. Can you pause, UGP? う。こちらが現行版です。 Show me this. Show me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 . That's Show me. the Show me. original こちらがアップデート版と and the なってま updated. す。 The eyes are so much darker, アウラ滑らかなね肌の雰囲気持ってたん which で I すが、 kind それ of をより dislike 滑らかに because 表 if 現 this して is the lightest 鮮明で option you can まあ pick, 美しく but like っていう now ところ this is が the lightest, I ポイント kind で of す。 like that you can make your eyes like super, So the super other light. females already had quite a smooth and delicate appearance, but we think we've been Look at how able to good. improve that even still. Look at how 特にア good. ウラはですね目元、専用のシェーダーと呼ばれている専用の描画をここ目の交際だけに取り入れてますので、これまでのような雰囲気を再現することもできますし、 Yes, 今 sir. 回のようにね瞳をより明確に際立たせるっていうことも可能になってます。 You don't like? I don't really We like use this face some either. special shaders for the eyes, so while you can still get that look that you're used But- to, you can also get something slightly more defined in the eyes, like on the updated version example here. もちろんですねアウラを使ってらっしゃる方でですね、いやいや正気のないこう瞳と Look いう at か how ね much better. Dude, あれ look が at 好 the きなんだっていう metal 方いらっしゃるの in 分か the ってます。 gear. Because we are aware that among the Aura players, some of you really like that currently dead and soulless eye look that Yeah, they the limbo have. ring. ちゃんと、パラメータいじれば再現可能になっていますので、チャレンジしてみてください。 If you adjust your parameters correctly, you can still get that, so just give it a go. まあぜひです Hear ね that, Justin? 各種族こだわりのキャラメイクというのをお楽しみください。 And in general, with all of the races, please look forward to adjusting your character to your preference. でそこでキャラメイクなんですけ Is ど、 everyone gonna get a free? まあいじりたいですよ A ね。 free 皆さんね Fantasia? キャラクターね。 You want to get into Visual character styles. creation, don't you now? ちょっと今条件はまだ精査中ですが、プレイヤーの皆さんにですね、 We're 幻想 not. 薬 No 一つ way, プ we're レ not. ゼントさせていただ I こう mean, と when 思っ they て made ま a す。 new data center, everyone got a free data center transfer. Even We're if you still weren't working on out one the of the servers that was getting details, moved to but Crystal. I do want to get every one of you a free Fantasia along with this. まあやっぱりね、グラフィックスアップデート、まあアップデートでクオリティ高くなるよとは言っても、 Haha! Told you! Fuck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  you! Told you! その数 Told 値が you! 今のアップデートされたバージョンと噛み合うとは Literally 限らない told の you! で、 Haha! よりですね、皆さんのキャラクターをグレードアップさせていただくためにも幻想薬をお配りしようかな Told you. と思いますので、ぜひですね、それを使って Told you, こだわりのね、 bitch. さらに高品質 You な、 hoes 皆さん doubted. のキャラクター作ってみてください。 Obviously, even though the update will overall raise the quality, there's still the possibility that it won't give you exactly the look that you want right away. So we do want to give you that Fantasia so that you Give can go into 2 character seconds creation, before they and confirm it. adjust your In the time their character sales are to gonna suit exactly quadruple. what you imagine. で Boom. は続いてロスガルになります。 Next, we have a Hrothgar. Oh wait, this would be a update great. This would be a button great time to です go to the bathroom. And Wait, the hold on. update. BRB. やっぱり最も大きな恩恵はファーシェーダーと呼ばれるもう毛並み専用の、さっきアウラはね目でしたけど、今回ファーシェーダーと呼ばれる毛を特別に描画するっていうのが14についに実装されましたので、これが一番大きいです。 Similar to how we had these distinctive eye shaders on the Aura, for the Hrothgar we have distinctive fur shaders that will make their fur more realistic. これはねもうすいません、もう触ってもらって動かしてもらうのが一番なんで。 It's better if you can sort of see it for yourself. はい、続いてビエラ男性です。 And now Vieira male. もともとね完成度高いんですよね、やっぱり。I mean, already he looks pretty good. アップデートです。 And the updated version.
もともと完成度は高いんですけど、今回ね我々がイメージしていた、理想形により近づけられたんじゃないかなと思ってます。He already looked good, but we think we've brought him closer to our original vision for what the Viera should look like. まあやっぱりこうセルフシャドウ、影の入り方全然違うのが多分分かっていただけると思うので、特徴をですねより強く表現しやすくなってキャラメイクの幅広がってますので、ぜひ理想のビエラ男性追求してみてください。So the shadows, of course, are much more natural, and also the distinctive features of the Viera are much easier to draw out now. So please do go in and make the Viera of your dreams. では続いて Homeboy's ビエ looking ラ女 sick as 性で hell. す。And now we have a Viera female as well. こちら現行の状態。 Okay, time to That's see the the updated original. Barbie dolls. こちらがアップデートバージョンです。 And the updated. これだけ、黒いね、 Wow, it's か an なり updated Barbie 濃い doll. 色、まあ、よりダーク寄りのカラーを使っても今回のね全体的な Even if シェー they ドが耐えられるようになってます。 What So female as you can see, Viera she's look like, quite dark unless they skinned, give and more our face new options, shaders can they all look handle exactly that the same level anyway. of dark skin. They're just 正 fucking 直 Barbies. 14このぐらいの暗さの肌とかテクスチャ Actually ーが dislike 一番 this. 実は苦手 Literally で the only 影に thing 入ると about 全 them, 部質感潰れてしまって凹凸も分からなくなるっていうのが I was just about to 非常にね say やっぱ the 開発 only し thing づらか about ったんで them すけ that ど was kind of like 今回 rabbit ここま or で bunny 表現 like できる was ようになって this ます。 lighter part right here. No matter what, you had a line here. Historically, 14 has been pretty bad And now they in just got terms rid of of it. displaying this type of dark skin. You enter a shadowy area and it all looks bad and falls apart. That was the But with only our new thing that was shaders, that will not be remotely an like, issue. okay, yeah, I こ guess の it's 状 kind 態 of で bunny も影 like. による陰影、それから綺麗にね感じられるようになってますし、 I ran, by the 唇の way. ね艶なんかもしっかり出てるかと思います。 And even with the already dark skin, you can see the Did they, effects did of they get rid of lighting it and on shadow, male Viera too? are very natural and look good. It's not a big nose though. It's not a big 続い nose. てなんですが、グラフィックスアップデートのさらに続き、染色箇所 I が don't- 鈍いになるというお話です。 And now also with I the don't know- graphics no, I did update, watch we will Fanfest. I don't talk know a what that little bit means. about Barnacle our Boy two knows. dye channels. His nose is ちょっと literally サン like プ an ルいくつか持 eggplant. ってきました So I の don't で見 believe ていこ that. うかと思います。 I've brought some sample images, so let's take a look. これがですね現状の状態。 I was hoping they'd talk more about 次 Hrothgar. がまあ今まで染色、まあこのねナイトの専用装備だと、布の部分、マントとね布の部分が染色可能でした。 So on the left we have the original, and then in the middle we have the one dye channel dye affecting the cape. でこれがですね今回鈍い染色可能になるので、こういったことがね可能になります。 But now you will have two dye channels to be able to create something like this. まあ鎧本体のカラーがね調整できるようになります。 Which allows you to color the Fine. armor as well. No. 続いて Justin! Justin! They're showing our こ thing! ちらも見てみます Justin, they're showing our thing! まあこちらがですね今オリジナルの状態、 So this is the original status of this gear. 今までの染色ですね、皮の部分黒にできてた、わかりますね。 And with our current dye capabilities, you can change just the leather color. まあそれ以外のね布部分っていうのは染色できなくて白に固定されてました。 However, the clothing itself would always remain white. それが今回2箇所染色できるようになるので、まあこういった色の違い出せるようになっていきます。 But now you can dye both. まあこれはカラーのなんだろうこう。 I'm 色変 going 化 to が分かりやすくしてるので、 I'm going to 吉田センスね ascend えなとか into the 思わないでく fucking ださいね。 sun, dude. So yes, I think you can see the contrast now, and you might be able to judge me for my color choices. さあ続いても、こちらがオ I'll リジ see ナル you 装 at 備。 the sun, Here's bro. the original for a different piece of gear. Dude, the 続いて updated Miko face こ looks ち so らが much ね better. 今まで通り、服の部分ですね、布の部分染色できてました。 This And how it looks undershirt to is dye cute. it right now, just dyeing the cloth bit. そして今回、染色が鈍いになるのでこういったカラーの変更が可能です。 But in the future, this is what it will look like with two dye channels. I don't really like this piece of gear, but 皮全 it 体、 definitely 皮の部分は gives です for a ね、 lot や more っぱりこう customization. 装備の I デ can ータって dye 細かくなっ heavily. ていて、同じ皮に見えるんですけど、こ Is の this game 中 fun? 央の胸の Yes. 部分っていうのは全く素材の違うパーツで作られているので、やっぱ鈍い染色じゃあそこまで巻き込んでできるかっていうとちょっとそうはならないので、こういった
2部目がどこが All the 選手 options I できるよう won't be に able な to るの have かっていう plates のは for. すい Hey, ません maybe うち they'll の make キャ more. ラクターチーム Maybe. のセンスを信じてやってください。So the reason Exactly. the entire leather is not Jet dyed is black. actually because the middle piece is a different material. Jet black dye sales system-wise through than the the roof. rest of it. And this is a limitation that we will still have when creating these new gears with the 2 dye channels. So you'll just have to sort of trust in the aesthetic sense of our design team to make sure that the right parts are being dyed. まあ全てのね細かい部位にやっぱり対応できているわけではないので、まあできる限りですね、皆さんがおしゃれしやすく同一素材の面積が多いところをとにかくちゃんと染色できるように今全ての装備に手を入れてますので、少々お待ちください。But even though we can't promise that you will be able to dye every single bit, we are doing our best to make sure that we are giving you the best options possible to customize your gear as much as possible and with the greatest amount of surface area being dyed. So we are working hard on it, and we thank you for your patience. グラフィックスアップデートの報告、ファンフェスではねここまでなんですが、今後これらの要素はですね、黄金のレガシー発売までの間に、プロデュースされたライブなどをやって、実際実機でねこう光を当てて動かしたりしながらまたお伝えしていこうと思いますので、ぜひ楽しみにお待ちください。Wait, what do you mean you sent That it? is Oh, all you we sent have it to here? share about the graphics updates for today, but I will be giving ongoing updates up to the release of Dawntrail in PLLs and such, so please keep an eye out for that. すいません、ちょっと水もらえないですか。 Yeah, he Can still I get has some water, the please? 今気づいた、用意されてない。あ、来た。 he has ありが the とうござい lighter ます color ありがとうござい here ます a bit still. I feel like it's not as prominent as here, but it's kind of just his whole nose is darker Unfortunately, for if some you stand up reason. here for this long, your throat will get dry. Why is his whole nose darker? I only saw it for like a split second. Maybe it's the shadow of the hair messing with it. うまい。 Amazing. Maybe that's why. よいしょ。さあ、では続いて、I 各 hope 種お so, 知らせ because に if 入って it's いこ not- うかと思います。 The nose is just a All right, different so let's move on to some more additional updates. で、ここからはですね、この 7.0 黄金のレガシー発売までの間に、 You can share it, 行われることを Nope, you ちょ can っ go と ahead ご and send 紹介 it. していきます。 These updates will pertain to the time period before Dawntrail's release. さあ、まず動作環境の変更がグラフィックスアップデートによって行われます。So we will be having our updated system requirements. すでにねお知らせさせていただいてますが、ぜひご確認の上ですね、準備の方よろしくお願いします。We have announced these previously, but if you have not yet taken a look at them, please do and make sure that your system is up to spec. PC 環境でプレイされてる方で、やべえまだ準備できてないっていう方、 Anyone playing on PC who just realized that they had not yet updated how they needed to? あら結構いらっしゃいますね。まだ結構いらっしゃいますね。 Quite a few あ、まだ of you. 結構いらっしゃいますね。向こうもだ。あ、なるほど、結構いらっしゃいますね。この You need a 日 new 本の GPU? ファ I ンフェスティバル have the で recommended はですね、 GPU. 各種、PC メーカー、それからデバイスメーカーの皆さんが協賛してくださっており、協賛ブース展開もございます。まだですね、グラフィックスアップデートに備えていらっしゃらない方はですね、ぜひ協賛ブースの方にお立ち寄りいただいてですね、 PC の買い替えなどデバイスの買い替えなどご検討いただけると大変嬉しく思います。 Fortunately, we've partnered with several PC and device makers today, and they have a special booth set up so you can look at the equipment. So if you're not yet updated, maybe take a look over there and consider what upgrades you need. はい、では続いて、すでに、お知らせ何度もしていますが、フリートライアル拡大しております。 As we mentioned previously, we have also expanded the free trial. すでにねパッチ 6.5 から実施されてますが、フリートライアルの範囲は 4.0、4.x シリーズへと拡大しています。 We have expanded the free trial through 4.x. まだですね14の世界に飛び込んでいらっしゃらないお友達とかね、ご家族とか興味持ってるよ Ethan, you should be み able たい to な add 方を、 quotes now. 見つけた時にはですね、ぜひフリートライアルから若葉をこうバッて植え付けて、参加させていただけると嬉しいです。
So if you 'Cause have you were any typing it friends or correctly. family, or you just run into someone Oh, who's like, also. I was considering playing, please foist this upon them as much as you can. 続いて XBOX いよいよ XBOX 版リリース2月に OBT を開始いたします。As far as Xbox goes, we will be 3090. beginning the open beta test in February. こちらはですね2月 Yeah, it said 21日頃ちょっとま Remember? だその前後数日ずれる可能性があるんですけど Or 2月21日頃、オープンベータを開始させていただこうと思ってます。Our current plan is to begin the open beta around the 21st. Plans could still change a few days in either direction, but that's what we're aiming for. ぜひですね XBOX ユーザーの皆さんプレイの上でですねこの OBT から新たな冒険 7.0 を備えるためにもね冒険スタートしていただけると嬉しいです。I really hope that a lot of Xbox players will get started right from beta and join us in 14. XBOX ゲーマーの皆さんとですね、光の戦士としてオールゼアでお会いできるのを楽しみにしております。And I look forward to meeting a lot of Xbox players as Warriors of Light in game. My nose. そして続いて I'm so fucked は up from crying earlier. こちら新たなるクロスオーバークエストファイナルファンタジー16、の旅路、順調にですねもうマスターアップしております。And we are continuing our development of this new crossover with FF16. こちらリリース4月上旬公開予定とさせていただきます。So this will be released in early April. まあ 7.0 への期待感がガーッと上がっていくその Boom moment, boom moment, boom moment, boom moment. 出していこうかなと思いますので、クロスオ欧州ーバー。ファンフェスティバルでねお伝えした通り多数の報酬ご用意しております。So my we are planning to nose. release this just before the hype peaks for Dawntrail. And as we've mentioned previously, we do have quite a nice variety of rewards for those who complete it. またファイナルファンタジー16はですね先日 I thought it was DLC gonna be 第1弾も、 7.02. リリースしてですねその世界さらに拡大中です。 But So and It won't be also anything we crazy. have released It'll be our cool to get first them out, DLC but- for 16. You might be aware. ファイナルファンタジー14 7.0 を待つ間にファイナルファンタジー16のプレイもぜひよろしくお願いしますと、ファイナルファンタジー16プロデューサーの吉田さんから、伝言を預かっております。And I happen to have a message from the producer of FF16, someone named Mr. Yoshida, who says that while you're waiting for Dawntrail, you should give 16 a try. すでにプレイしてくださった皆さんも DLC 含めよろしくお願いしますとくれぐれも伝えてくれと申し使っております。はい。And also to those of you who are already playing 16, please check out the DLC, and thank you very much. はい。さあ、なんとか2人予定通りに基調講演終われた気がするので、さあファンフェス始めましょうか。 We're ending right on 終わ time. れた。おい、待て待て、吉田さん。何か忘れてませんか？忘れてる？何か？ Am I forgetting something? ロス？ロス？え？ Something ロスがある？あ、Hrothgar? ウクラマトの？ Ukramato, yes. ああ、 yes. そうだった。そう、ミコッテだと思ってたんですよ。I totally thought Wukumat was the Mikote. ご覧いただきましょう。どうぞ。 Let's look. I'm uncomfortable.
stretching was weak. I just...ありがとうございます。大変お待たせいたしました。黄金のレガシーでは残る最後の種族であるロスガルの女性をプレイヤーキャラクターとして実装させていただきます。Thank you. After a long I mean, yeah, wait, we GIF, will but that finally be made me less implementing the uncomfortable last because race, Viera is female literally Hrothgar. just a human. さまざまな、ね、 This デ is ザイン候補の中からできる限り humanizing an ストレートな animal. 解釈というの You know? を心がけて強くてしなやかな体育を持つ種族として They don't even 今 have 回デ paws, ザイ they ンして straight き up ま got した。 toes. We did our best to straightforwardly make these as Final Fantasy? sleek and strong looking as possible. It's like, personally, こちら I don't 設 like 定ですが、まあ、イルサバードに由来する like beast 種族となっ races, ており、 right? ロスガルね、もともとイルサバード大陸に出自を持ってます。As you know, what we have for the Hrothgar currently is that they hail from Ilsabard. Just as like a personal thing. If other people like beast races, that's fine. But it's like I said earlier, furries ruin everything. Furries ruin everything. I see way too many people with So you will Hrothgars be aware in of this speedos. from the setting we have in game already, but female Hrothgar are typically rare, but they do have surpassing leadership qualities. 今回の物語に登場するトラル大陸ではですね、ヤクテル樹海が今回本拠地 Kung Fu の Panda ような and 形 everything. で登場してきます。 Yeah, there's nothing As inherently far as wrong with beast Toronto's, races. Like I said, it's they just I have know a, what people home are in going to do. Dawntrail. You know, I know what people are going to do because people are fucking disgusting. So So it please just look gets forward ruined. to Yeah, it's meeting literally them. bestiality. So もちろんね、 but they're like, プレイヤー no, の but 皆 it's さん it's がキャラ not クター because と it's してご自身のね、 it's not. No, キャラクタ they're ーとして just 選択可能 they're になります。 furry. It's not bestiality. They just And of course, you they will be able want to to have play sex as with an them as animal, well. but they're not. They're just pretending to. So it's 種族の fine, 追加 right? は大変なので、 Autocorrect. 最後にしたいと私常々この10年言って They're ま just いりました。 pretending to, so it's fine, right? Making a new race is really hard, and I have continually get said it. throughout these 10 years that this will be the last one. これでプレイヤー種族の追加を最後にしたいと考えておりますが、どうなるかは分かりません。皆さん次第です。 And I'd like to say this will be the last one, but perhaps I can't. It depends on you. はい、先ほどね冒頭ご紹介した新キャラクターウクラマトもロスガル女性です。ぜひですね、ウクラマト非常に魅力的なキャラクターになっていますのでご注目ください。Of course, our Wuklamat that we introduced earlier is also a female Hrothgar, and she is really a lovely character, so look forward to meeting her. It's just all humans, but slightly different. これでようやく、忘れ物も皆さんにお伝えしましたので、 Yeah, you like 公演も wacky characters. 終わりにしていこうと思います。 Solo L being any Okay, female and now with that, we person. are finally done with the keynote. では最後こちらを紹介して締めにしたいと思います。 But at the very end, I would like to show you one more quick thing. Hi, はい、こちら吉田明子さん書き下ろしのアートとともに基調講演締めたいと思います。So with this art from Yoshida Akiko, we will end the keynote. Thank you. というわけで黄金のレガシーちゃんと出します。2024年に出します。発売 I と don't な know り who the girl ま on す。 top is. I don't know. We will, I assure you, release Dawntrail in 2024. 発売日、コレクターズエディション予約特典など情報はきちんとまとめて次の機会に Yeah, I know 大 you き do, く Ethan. また皆 I さ know ん you に do. アナウンスさせていただきます。もう少しだけお See, 待 and ち you're く a ださ normal い。 person And we will get the who information like you on when like the these pre-order different date is, races as well as all of or the like, you know, beast collector's, races because you think they're cool. and special bonuses, Or you just like them. as You like soon when as things we look can. goofy and wacky. こちらの後ね、 But 見たことないキャラクターがいたりもするんですが、ぜひそのあたりはね、ちょっとご想像してワクワクしていただけると嬉しいです。There are several characters you won't have met before in this art, so maybe think about what kind of people they will turn out to be and get hype. さあではケイツさん通訳ありがとうございまし Sure about た。ありがとうございました。 Thank you bug guys. guys.
ではこのままファンフェスティバルオープニングに移ってまいりたいと思います。まずはこの方々ケイトさんありがとう。ありがとうケイトさん。株式会社スクエア Thank you to everyone for watching this video. If you enjoyed it, feel free to leave a like and maybe even press that little subscribe button. A huge thank you to everyone who supports me over on Twitch, and a big shout out to my monthly Ko-Fi subscribers. I would not be able to create content for a living without you guys, so truly thank you from the bottom of my heart. I love you all very much, and I'll see you in the next video and or Twitch stream. Bye bye!